Namaste and welcome to Chai Meets Charcha. My name is Jagdish Jaiprakash Gulabani. और मैं हूँ करण रावल यहाँ चाय थोड़ी कड़क. और चर्चा एक्स्ट्रा क्रिस्पी होती है. करण, याद है अपना BMS का डेज? यस. फिलिप कोटलर का एक मार्केटिंग का बुक होता था. अरे हाँ, वो बड़ा वाला बुक. हाँ. इतना जाड़ा बुक था वो, कभी अपन ने Yes. पूरा पढ़ा भी नहीं था. हाँ, बट बिल्कुल. व्हाई आर यू आस्किंग अबाउट दैट बुक सडनली टुडे? आज जो फिलिप कोटलर में हम लोग पढ़ते थे ना, वो हम लोग आज लाइव सुनेंगे. लाइव सुनेंगे? हाँ. बट दैट वो टाइम में था, फिलिप कोटलर और मार्केटिंग, जब हम BMS वगैरह करते थे. व्हाट अबाउट टुडे? मार्केट हैज चेंज्ड. हाँ, सो कल, आज और कल ऑफ मार्केटिंग, एवरीथिंग that was there, ओके. that is there and that will be there in marketing, आज हम जानेंगे. सो ऑडियंस साउंड्स इंटरेस्टिंग. Yes. Yes, to give us insights about marketing and branding, today we have with us the marketing and brand guru. Yes. Started his digital and creative agency in 2017 from Mumbai. Has worked with topmost brands like Vodafone, Sony, Kellogg's, and has accomplished many viral campaigns. Responsible in running 3 verticals, which we will touch upon ahead in the episode. To know more about him, let's welcome Hitansh Hitansh Desai. Desai. Hi Hitansh. Firstly, it's a pleasure to have you here. Thank you. आज हम मार्केटिंग के बारे में बहुत कुछ जानेंगे, द कल, आज और कल ऑफ मार्केटिंग. So firstly, for our audience, can you briefly tell us about yourself? Sure. So we run 3 businesses. One is Vital 20, which is a digital and creative agency. तो ये हमने start की थी in 2017. All right. Okay. Then we have Chatterpillar, which is a WhatsApp SaaS product that uses legal meta APIs for businesses to leverage the power of WhatsApp. Okay. And Advertisers is a recruitment offering for creative talent. तो जो भी creative field में लोग हैं, जैसे writers हैं, designers हैं, उनकी जो requirement agencies को या brands को होती है, so we fill that gap. So Vital 20 we started in 2017 and the other 2 in 2022. You know, they say that slow cooked food is always the best taste, gives the best taste. In marketing terms, if we say that gradual growth is always, beneficial for any brand or for any company. So I want to know from you, what do you believe in? Gradual growth is fast-paced dunya mein, gradual growth is what you go for? Or you also believe that fast growth should also be, what are the benefits of each? So if someone can give me fast growth, I might take it, right? But Yeah. it comes at a cost, and it comes, only when you have a certain financial muscle, to be really honest. True. Yeah. I'll just give you an example of the Dream 11 ad for this IPL, right? You name it and that cricketer is there. there. You Is have Amir Khan, you have Ranbir Kapoor, right? Everybody, So now yeah. that ad is going to take over social media, right? Yes. Or you look at Dhoni and Animal collaboration, right? That's going to take up on social Right. media. But the thing is, does a brand really have that muscle, that financial muscle, right? So what happens is normally brands would want a growth at a certain pace. पर आपके लिए ये भी जानना ज़रूरी है कि अगर आप कहेंगे कि मुझे 1 महीने में 1 लाख फॉलोअर्स चाहिए या मुझे 1:15 का रिटर्न ऑन एड स्पेंड चाहिए, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि इंडस्ट्री स्टैंडर्ड क्या है, कितना पॉसिबल है, क्या पॉसिबल नहीं है, Right. किस लेवल की ब्रांड, किस स्केल की ब्रांड क्या अचीव कर सकती है, क्या अचीव नहीं कर सकती है, राइट? True that. So I think for most brands, see, if I talk about, if I keep aside some of the top brands like Cred spends a lot of money during IPL campaigns. Yes. They have some of the biggest stars again. Dream 11 likewise. You have a handful of those, right? Yes. But for other brands, what is really important is to create a roadmap. Say, yaar, okay, this is what is possible with the scale that we are at, Okay. with the budget that we are going to spend, and we have to ensure यार इसको हम beat करें, correct? Yeah. And इसके लिए देखिए, you have these days you have a lot of data also available, right? So what is my competitor doing in terms of marketing spends, in terms of turnover, in terms of their business growth, right? तो आप उन चीज़ों को भी study करके एक अपना realistic vision build कर सकते हैं. Okay. Sounds interesting. Yeah. वेरी इंटरेस्टिंग. हितांश, हम सब 90s के किड्स हैं, मतलब 80s, 90s. 90s के किड्स हैं, और हमारे टाइम पे मार्केटिंग वाज वेरी सिंपल. जो एड्स आती थी वो दिल से बनाई जाती थी और दिल को छू जाती थी. और हम अभी भी बहुत सारी एड्स अभी भी याद है. जैसे धारा, शुद्ध धारा की एड हो गई, एंड देन वॉशिंग पाउडर निरमा. Yes. लॉट ऑफ पीपल रिमेंबर दोस एड्स.
वो टाइम पे एड्स दिल को छूती थी और आजकल एड्स का कुछ डिफरेंट कॉन्सेप्ट चल रहा है. तो कैन यू डाइसेक्ट द एड्स का एरा बिफोर एंड टुडे, बिफोर एंड टुडे, राइट? So I think I'll just break it down saying that, when we look at a TVC, it's basically a story. यस. Correct. अब एक एड में जब आप एक स्टोरी देखते हैं तो एक बहुत बेसिक एक स्ट्रक्चर मोस्टली फॉलो हो सकता है. यू हैव अ प्रॉब्लम, एंटर प्रोडक्ट, यू हैव Solution. सोल्यूशन, एवरीवन इज हैप्पी. यस. सिंपल एग्जांपल लेते हैं, इफ आई हैव एसिडिटी, काम शुरू सिर्फ 6 सेकंड में, आई एम हैप्पी. यस. Correct. So more or less you have a very basic structure. You have a problem, you have a solution, Solution. you have the Product product, and the and then you solution. have the solution. Happy ending, Yes. right? Now the key is that आपको ये जो जर्नी है वो 15 सेकेंड की हो सकती है, 30 सेकेंड्स की हो सकती है, 1 मिनट की हो सकती है. That journey has to be very engaging. So what happens is the same thing, if I'm going to do it in a very informative way, so it'll come across but I'll lose you. Correct. So you have to engage me within that 30 second 30 journey. seconds, yeah. Right. How can you engage? You can engage with either of the three things. Okay. You can engage with emotion, you can engage with humor, or you can engage with drama. Oh. Right, true that. Correct. Yeah. EHD. Correct. So it's basically simple. You have a start point, you have an end point. Your product has to be the hero of that story. True. And you can engage me with either of the three. Absolutely. Now what happens is, आपको जब emotion के साथ engage करना होता है, it takes a little more establishing of the premise of the world for me to feel something. True. True. Correct. Whereas humor, even though writing wise it might be more difficult, but humor can be slapstick, humor can be easier for me to use as a hook, and it'll work. Absolutely. True. Nowadays, dark humor also works. Dark humor also works, right? So what happens is, when attention spans go down, and they are going down, right? Yes, yes. Engaging with emotion becomes harder. Oh. True. Yeah. Engaging with humor becomes easier. Easier. Right. So still I would say the pattern pretty much will be similar, more or less. But अब आप देखेंगे कि ज़्यादा एंगेज आप होते हैं ह्यूमर के साथ. Yes. या मुझे कुछ तो क्लिक बेट शायद करना पड़ेगा, राइट, फॉर मी टू एंगेज यू. वेर एज अगर हम थोड़ा सा पीयूष पांडे का भी वर्क देखें, लाइक अगेन गिविंग यू अ सिंपल एग्जांपल ऑफ अ कैडबरी एड वेयर देयर इज the batsman hits a 6 Yeah. and the girl comes Just running. dancing on the field, right? Yes. Now it's a good feeling, na? It's a good emotion. Yes. But do I really have these days the patience to watch something No, like that, or do I want to watch Rahul Dravid hit with a bat in a cred ad, Yeah, right? yeah, yeah. So that's, you still have to engage, but now you need to do it quicker. You need to do it within the first few seconds, right? But the storytelling crux still has to be there. Right. Wanted to actually, the next question is a different one, but I'll ask you, since you've said this and since we are on ads only, what goes on in an ad, वो तो हम जान चुके, ठीक है? But can you tell the audience also कि how content and storytelling is important for making an ad? Budget and everything is fine. Budget आ जाएगा, आप थोड़ा budget आप ले आओगे, सब कुछ ले आओगे, लेकिन जब तक content नहीं होगा तब तक आप कोई ad hit ही नहीं कर सकता. So how can you tell us the importance? And how the creativity is Yeah. involved in that content only, because सब Exactly. content based होता है. Story भी जो जब तक नहीं रहेगी तब तक आप shoot क्या करोगे? Absolutely. पेपर पे क्या डालोगे आप, मतलब? So I feel that, more than a product तो कभी बिकता ही नहीं है. बिकते हैं emotions, aspirations, Yes. stories, Yeah. right? So now a good story has to combine why and how. Correct. So any good story for a product, कोई भी product हो, correct, it has to marry two things: Okay. clarity and creativity. Yeah. Right. Correct. So what is clarity? Clarity is what does the product do. देखिए, at the end of the day ये कोई novel तो है नहीं, कोई feature film तो है नहीं जहाँ पे मैं बिना कोई base, उनके भी themes होते हैं. Exactly. Right. Correct. Yes. Any movie also has a theme. theme. But this you have 30 seconds. So you cannot miss out on clarity. At the same time, you have to make it creative. Creative. Otherwise, it will not engage. Let's take a few examples of a few ads as well. Yeah. One of the most powerful campaigns, Vodafone Zuzu's, right? हाँ. Zuzus, right. Every ad had a USP.
Right. which is clarity, whether it's your network or whether it's value added services, It's your whether signal. it's pricing, it's your signal. Yes, yes. तो आप जब वो एड से बाहर निकलते हैं Hmm. तो आपको एकदम क्लैरिटी होती है कि यार ये प्रोडक्ट क्या है और ये क्या बेनिफिट देता है मुझे. Yes. Correct. True. At the same time, when it's creative, Zuzu's as a concept, they were Was very very cute creative, and yeah, creative, Very right? innovative Yes. also. So that engages you. Yes. Even a little pug, Super bad. super Yeah. bad. Super bad. So, Yeah. so if you look at that ad, what happens is you're wondering why is this pug really following the Following. kid? It follow. And then that one line in Yeah. the end, wherever you go, our network network will follows follow. you. So it's a classic marriage हाँ. of the two. But problem क्या होता है कि जिन ads में सिर्फ clarity होती है, वो ads बहुत informative होती है पर boring होती है. Right. Right. You will know what the product does, but you will be like कि हाँ मतलब you will not remember or we will not talk about Yes, those right. ads. True that. Yeah. The ads that only have creativity, they will be very entertaining, but people might forget अरे ये product करता क्या है. Right. Some of the initial campaigns of Cred, Okay. you would see they were very highly creative. Highly creative. Yes. But on Twitter, you will always have discussions. कि अच्छा, what does Cred What does Cred do? Right? What does So Cred it do? took a lot of time to establish what it does. So you ideally, जो आपने पूछा कि यार, what is the right story? What's that sweet spot? It's actually a marriage between the two. Yes. Clarity and creativity. The two C's. Yeah. The two C's of ad Ads, making. yeah. Of a Clarity- good story. Good story. Yes. Clarity and creativity. Clarity and creativity. वेतन जैसे आपको पता है कि अपना भारत जो है देश उसमें 60% इज रूरल पॉपुलेशन. ठीक है. व्हाट डू यू थिंक ब्रांड्स आर डूइंग एंड शुड डू टू कैप्चर कंज्यूमर्स अटेंशन इन रूरल एरियाज? Right. Also, how does marketing strategy works in regional markets? Right. देखिए, एक तो पहले मैं आपको कहूँगा कि with the penetration of digital, Yes. what has happened is the platforms can still be more or less consistent. Okay. Right. Correct. Okay. So पहले क्या था कि पहले digital had limited penetration. It was more prevalent in the metros, in urban Metros. centers, right? Yeah. Yeah. Now, what's common between someone living in a tier 2, tier 3 place versus someone in a tier 1 place? All of them are probably on one or the other social media Media platforms. platforms. Correct. So number one is you can sort of centralize in some way. Okay. Correct. Right. However, what really needs to happen is 2-3 things need to change. मैं एक हमारा ही एग्जाम्पल आपको देता हूँ. So, when we were working for Allen Career Classes, we launched their digital wing, Allen Digital, right? Now, वहाँ पे क्या है that, again, अगर आपको career classes में enroll होना है तो आपको in person वो center पे ही आना पड़ेगा, right? Right. They wanted to penetrate in bigger markets, penetrate further in the roots of India. So that's where Allen Digital comes in. So what we did for them is that not only was the communication different, because see now my TG is changing. So जैसे मैं आपसे बात करूँगा, जो clarity आपके लिए work करेगी, जो USP आपके लिए work करेगी, it's not necessary it will work for anyone else. Yes. Right. True that. Correct. So what you do is you have to focus on his clarity or her clarity. Right. And I have to talk in language that he or she understands. Right. So at one point in time, we had campaigns in 25 different languages that we were running for different parts depending on what they wanted to target. Oh. Oh, wonderful. Even the Pan India campaign that we did was jacket ad Times of India. वो तो एक स्टैंडर्ड इंग्लिश में था. उसके अलावा कितने सारे सप्लीमेंट्स में अबाउट 25 to 30 लैंग्वेज अडेप्टेशंस थे. Oh. एंड वहाँ पे योर हुक लाइन वो स्टिल द सेम, बट जो वो बेनिफिट्स होते हैं वो कहीं चेंज भी हुए Different थे, थे वो. डिफरेंट भी थे. इनफैक्ट इस पे आई जस्ट टेक अ स्मॉल डिटोर एंड टेल यू अ लिटिल स्टोरी दैट पीयूष पांडे हैड नरेटेड Okay. Yeah. on the importance of TG. So a young Piyush Pandey was participating in a competition. तो ये recitation competition थी and his dad had picked a poem for him. It was the powerful मीरा का विषपान. तो प्याला भरा है विष का गरल का. So young Piyush went on to the stage, very confident, and he narrated it. एकदम ही intonation modulation के साथ. Right. And बहुत तालियां बजी, पर गोल्ड मेडल नहीं मिला. अच्छा. क्योंकि किसी को समझ में नहीं आया. So he went to his dad saying यार, I mugged it up, I tried so hard, but so he said, don't worry,
now we know the TG. अब हमें target audience पता है. target group पता तो next year you will win the gold. Right. So again next year came, his dad picked another poem for him. This time also he prepared well. He went on to the stage, he narrated and he won the gold this time. Oh. Okay. The poem was, इधर भी गधे हैं उधर भी गधे हैं, जिधर देखो गधे ही गधे हैं, घोड़ों को मिलती नहीं घास देखो, गधे खा रहे च्यवनप्राश देखो. So he won the gold, right? So Why? long story short, you need to know आप किससे बात कर रहे हो. Your TG you need to know. Yeah. करेक्ट. उनकी लैंग्वेज में आपको समझाना है, उनके प्लेटफॉर्म पे आपको समझाना है, एंड उनके लिए जो क्लैरिटी वर्क करती है, उनके लिए जो यूएसपीज वर्क करती है, उनको ध्यान में लेके आपको उन्हें बताना है. Right. You spoke about COVID before with us. COVID, hit a lot of businesses, and in COVID, we actually Indians, not the Indians, the whole world actually learned the hybrid model, how to survive in a hybrid model. So, can you, from marketing perspective and ads perspective, tell us how COVID hit the marketing field? I think one of the biggest impacts I think was on marketing. Right. क्योंकि it was a very when we had to lock the office and go, it was a very sad day because advertising happens On the ground. on premise, right? Yeah. It's you can work remotely. I'm sure there are agencies that work remotely. पर वो जो फ्लोर पे जो एक फन, एक मस्ती का माहौल होता है, एक आइडिया से कोई बिल्ड करता है. वो BTS का जो मजा आता है वो लाइव ऑनलाइन नहीं आता है. Correct. Yeah. And in fact, again quoting Piyush Pandey, he said, if you want to measure the success of an agency, look at the corridors. If they are fun and happy and vibrant, so you will see that the agency is doing well, even financially. So I think COVID was a big change for everyone. But I think the penetration of digital really increased through after COVID rather. Okay. And I think even for us, we were able to execute some of our biggest campaigns during COVID. Is it? Okay. Can you name them? Yeah. So one is Janta Army. Okay. So Janta Army was a campaign we did for Lakshmipati Group that's based out of Surat. Okay. And thought बहुत simple था कि COVID के time पे when the economy is not doing well, तो ये एक जंग है. पर इस जंग में हमको सरहद पे नहीं दुकानों पे जाना है. अच्छा. हमें बंदूक या तलवारें नहीं, सुविधाएं उठानी है. Right. So that our country is able to again come up on its feet, right? Right. And the concept was simple, that you create a video about any one Indian product that you use, upload it on social media and tag 3 friends. Wow. Acha. Oh, okay. So when you do that, you become a Fauji. Oh. Right. And an army of Fauji becomes Janta Army. Right. True that. Nice. This was launched by Abhi and New, who are Acha, our Got it. marquee collaborators. And then we had an army of 300 micro influencers, some on a barter model, some on a paid model. And we took this campaign live at 10 p.m. I think on the very day that PM Modi had announced Vocal for Local. Okay. Acha. And I think within 24 or 48 hours, even by the technical definition of a viral campaign, it was viral. So, on our own society groups, we could see that, it was being circulated. And the client also considered starting a new business vertical out of it. Oh. Wow. So this happened during COVID. Wonderful. So I think digital really took Yeah, over. it actually came to the fore. It came to the fore, right? Yeah. And even for us, I think initially it was so that आपको in-person meetings के बिना you cannot work. If you want business from Mumbai, you really have to go and meet. Yeah. But I think post-COVID, a lot of mental blocks also got removed, I would say. Yeah. Traditional marketing took a lot of hit. I mean, the ads that we see on billboards and everything, it actually was completely like, it came to the backseat. Correct. But वहाँ पे भी I have a thought that see, no form of advertising ever dies. Of course not. Yeah. I feel like every few years, you have new equilibriums that form. Yes. तो जैसे जब हमने ये एजेंसी स्टार्ट की 2017 में, स्टैटिक कंटेंट वाज व्हाट यूज्ड टू हैपन. अब 8 सालों में आप देखेंगे तो रील्स इज व्हाट इज रियली वर्किंग. कंटेंट क्रिएटर्स आर वर्किंग. तो हुआ क्या है दैट सी इट्स जस्ट नॉट अ प्लेटफॉर्म दैट ग्रोज, it's mankind that grows. Yes. You have
more powerful cameras, you have better lighting, you have Yeah. better mics. So what happens is the cost of execution has gone down. हाँ, पहले क्या होता था, आपको कुछ शूट करना है, रील क्रिएट करनी है, तो वो बहुत ही लिमिटेड सेट ऑफ पीपल हाँ, कैन मतलब डू इट. मोबाइल्स नहीं थे, आपको कैमरा ही चाहिए, कैमरा ही देन चाहिए. आपको वो एडिटिंग उस हिसाब से करना Correct. है. all of अब that, क्या yeah. होता है, जब एक कॉस्ट ऑफ एग्जीक्यूशन कम होता है, True. तो द कॉस्ट ऑफ थॉट गोज अप. Yes. See, Right. when reel as a format is very exciting, Hmm. तो आप, और वो नया है, तो आप कोई भी रील देख लेंगे Mhm. Yes. because of the format. When that format is no longer exciting, then what reel do you create is where the pot of gold lies. Yes. And this is true for any industry. जैसे हम कोविड के बाद एक there was this wave that no one will go to theaters, right? OTT will take over. Yes. होता क्या है that yes, theater business has suffered, but now there is a new equilibrium where you have a smaller cozy film जो लोग OTT पे देखना चाहेंगे, but you have a Gaddar, you have a Jawan, you have a Stree 2, which are maybe bigger films, star-led Yes, films. star-led You still want to go Go to the to a movie theater theater. and Go to a watch it. theater and watch it, So yes. even आपका जो outdoor spaces हैं, print spaces हैं, it'll always find a new equilibrium. Now, will that equilibrium be as profitable as previous equilibriums? Maybe not. मतलब that depends That again. depends. तो आपको अपने बिजनेस को थोड़ा वैसे अडेप्ट करना पड़ेगा, एंड अब नए इक्विलिब्रियम में शिफ्ट होना पड़ेगा. So मतलब the whole game is now not as you said, it's the thought. It's not the execution. It's the thought. So whenever see, till the cost of execution is high, हाँ. you can be in an execution business. Yes. You know, if today, let's say, the cost of making a feature film is high, I can be in a production field where I say I will charge X amount and make your ad. And anybody will come to you. Come to you. Yeah. Tomorrow, when AI is able to make a complete ad film, it means the cost of execution has gone down. Yes. Then I need to enter the business where my cost of thought is Thought high. is there. Yeah. कि अब आप क्या बनाएंगे? How will you stand out in the clutter of so many ads? So many ads. Yes. Yes. The whole scene has changed. Yeah. now. And it'll keep changing. See, It will I change, said definitely 2035 mein something else. See, that's how, right? I mean, you know, when the first maybe computer was made, no one would have thought that हम mobile phones इतने powerful हो जाएंगे from कि आज a computers, desktop to हाँ. a, right? हाँ. अब इस जर्नी में कितने equilibriums change हुए होंगे, बहुत कितने सारे. businesses up, but the business that can really adapt itself and focus on, okay, you know, where is the cost of thought, that will survive. Yeah. So Hitansh, you are from the same marketing industry और आपका business और profession भी वो ही रहा है. So from the brand's perspective, what should the brands adopt in today's world or today's scenario? They should go for the traditional marketing or they should go to digital marketing या दोनों adopt करना चाहिए? What is your thought on that? I'm assuming we are talking about a brand that has the muscle to do both. हाँ. Yeah. Yes. Correct. Yes. Yes. क्योंकि अगर कोई एक स्टार्टअप है तो नहीं, an established brand you're talking an about. established brand. Right. So अब देखिए, basically a brand can take one of the two approaches normally. Okay. Either a digital first approach or a brand or a traditional first, retail first approach. Okay. Let's talk about both. We have a brand called Club Fox. Club Fox. Okay. They have close to 250, 300 retail outlets across the country. Okay. Okay, so they are into apparel. Okay, apparel and you know, they have been in business since 25 years. Okay. Now, that as a brand is a very traditional first approach Mm-hmm. overall as a business. कि उनके retail outlets हैं, वो 25 साल की credibility है, loyal customer base है, and they are aggressive on print as a platform, which is a traditional platform, right? marketing, They have a buy 2 get 6 offer, and you know, they have regular fixed slots, different locations, different languages. Right. Now we've taken up their digital mandate. So right from creating their digital store on Shopify, से लेके their social media, their SEO, their influencers, their e-commerce, your Amazons, Flipkarts, Mintras. Now what happens is, now they are keeping their traditional in check, but because the idea is to be able to at least sell 10 to 12 crores a year through digital, for even it to be 1 or 2% of their actual sale. Viable, right? like Viable, right? Yes. So now what happens, that's one extreme case जहाँ पे it's they started out with traditional Okay. and now they are embracing digital. All right. A complete opposite case could be a young brand जहाँ पे call to action happens digitally. Correct.
So I'll give you another example. So there is a brand Freedeem that gives you deals and discounts. That's an aggregator. Okay. Right. So entire action happens digitally. Right. Yeah. So for them, what you do is you want to get them app installs, you want to get them traction, you want to get their digital moving. Yes. And एक बार एक threshold उसका cross हो गया, then they would want to build a certain brand. तो वो जो ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी के लिए आप प्रिंट इंटीग्रेट कर सकते हो, आप होर्डिंग इंटीग्रेट कर सकते हो. लाइक अगेन कुछ ब्रांड्स के लिए, जैसे अगर कोई एक रियल एस्टेट ब्रांड है, सो वी वर वर्किंग फॉर अ कैंपेन फॉर वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज. सो फॉर देम व्हेन दे वांटेड टू लॉन्च अ न्यू स्कीम, you had to go hand in hand, both had to go hand in hand, right? Traditional and digital. Correct. Right? So आपकी ब्रांड कौन से स्केल पे है, आपका एक्शन कहाँ पे है, उससे भी काफ़ी डिफरेंस होता है. अगर आपका एक्शन डिजिटल है तो आपका डिजिटल हैवी मीडिया मिक्स होगा. राइट. अगर एक वॉक इन है कि आपको आके या तो कोई काउंसलर से मिलना है एजुकेशन ब्रांड के लिए, या कोई एक फ्लैट देखना है रियल एस्टेट में, तो शायद एक मिक्स हो सकता है. एंड अगर आपका फिजिकल स्टोर ही है जहाँ पे आपको आके परचेज करना है, एंड दैट्स द बिजनेस मॉडल, then maybe you go with a traditional heavy approach. Okay. So you can have a mix depending on where is the action that needs to take place. What the business also requires matters. What the business also requires. Yeah. Eventually, I feel for a brand, a mix of the two is the way to Is go. the way to go. Is the way to Yes. go. Because traditional builds credibility and trust, but it's a heavy spend that you really need Yes. to commit to month over month. Yeah. Right? And digital is what really gives you some quicker results, some Yeah, cost efficient Because results. it has become easier to make digital ads rather than traditional ads like Absolutely. hoardings and print. It has a cost. Right. But absolutely. to reach to the masses, digital is more viable than Yes. the traditional marketing now. It is. So if अगर कोई एक नई ब्रांड है, Yeah. तो आप देखेंगे कि बहुत सारी ब्रांड्स ना अब डिजिटल फर्स्ट D2C approaches Yes, लेते हैं. right, D2C. right. Yeah. Right. In fact, also with quick commerce, what has happened is this has become like a distribution game. Right. If you are able to master that distribution ना, तो आप देखेंगे कि ब्रांड लॉयल्टी थोड़ी वहाँ पे हिट हुई है, इम्पैक्ट हुई है. Right. Right. अब आप क्या प्रेफर करेंगे कि हाँ 10 मिनट्स में मुझे मिल रहा है ना, तो X की जगह चलो Y ब्रांड होगा, आई टेक इट. पर मुझे ब्लिंकिट पे वो चाहिए, मुझे इंस्टामार्ट पे कहीं वो है कि वो चाहिए. ब्रांड लॉयल्टी भी जा रही है अभी, मतलब शिफ्ट हो रही है. Exactly. Yeah. Yeah. That's been replicated by convenience. So loyalty वो पीछे चली पीछे गई गई है, है. convenience forefront पे आ Yeah. गई Yeah. है. I mean, you want to have a chocolate. Cadbury नहीं है तो कोई और ब्रांड Nestle भी चलेगा मुझे 10 Nestle भी मिनट में. चलेगा, मिल जाएगा मुझे. मुझे 10 मिनट में क्या मिल मुझे रहा है? 10 मिनट में क्या चाहिए. मिल रहा है. हाँ, Exactly. Exactly. So what happens is, अब जब ये डिजिटल फर्स्ट अप्रोच है जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट, वहाँ पे जो वैसी ब्रांड्स है जो D2C में आना चाहती है, वैसी ब्रांड्स है जो डिजिटल फर्स्ट पर्सनालिटी बिल्ड करना चाहती है, Right. they will not consider going to traditional unless they want to scale up, unless they want to shift to a different curve altogether. True that. कि फिर वैसा हो जाए कि नहीं मुझे ग्रीन टी तो लिप्टन की ही चाहिए. चाहिए. But that is loyalty. That's Yeah, loyalty, that's and that loyalty, takes a lot of time. Yeah. That takes a lot of time. But then here the aggregators play a major role nowadays, Yes. because Absolutely. ब्रांड सब ब्रांड्स अवेलेबल है, कंज्यूमर भी है, बट एग्रीगेटर के पास कौन सा अवेलेबिलिटी है और कौन सा कंज्यूमर के पास जल्दी पहुंच रहा है, दैट डिपेंड्स आल्सो. Absolutely, and see, it's just not these quick commerce platforms जिनको मैं aggregator कहूँगा. आपका सबसे one of the biggest aggregators, Amazon. Yes. Like some of our clients are like, यार, until we function at a certain scale, it's not profitable for us. Yes. हाँ. Right. क्योंकि उनके भी चार्जेस ज्यादा हैं. बहुत सारे. अब देखिए, उसमें एक तो आपकी जो नॉर्मल प्रोडक्ट बनाने का चार्ज है वो तो है, करेक्ट. जो आपका नॉर्मल इंफ्रा ओवरहेड्स है वो तो है. वो तो है. हाँ. उससे ऊपर आपका ऑब्वियसली Amazon is going to anyway take a charge, and then you're running ads on Amazon as well. Exactly. Yes. Right? So what happens is, until you hit a certain number, Yeah. this activity doesn't give profits. Yes. But what it does is, वो आपको एक कस्टमर के दरवाजे तक सबसे जल्दी पहुंचा पहुंचाता सकती है. है. Yes. Right. True एंड that. यू आर वर्किंग विथ अ होप दैट अगर इसने एक बार परचेज किया है तो नेक्स्ट टाइम ही विल कम टू मी बिकॉज ही और शी लाइक्स माई प्रोडक्ट. Yes. करेक्ट. तो इवन दो ब्रांड की लॉयल्टी बिल्ड होने में बहुत टाइम Time लगे, लगेगा. बट वो जो फिर ऑर्गेनिक परचेजेस का जो एक कोशेंट होता है, वो जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे ब्रांड्स के लिए इट विल बिकम मोर एंड मोर इफेक्टिव टू बी ऑन दीज एग्रीगेटर्स. बट देन हितांश, एक डाउट, एक क्वेश्चन मेरे मन में आता है कि फिर ब्रांड लॉयल्टी तो खत्म हो जाएगी इन द फ्यूचर, बिकॉज अगर
लॉयल्टी रहेगी नहीं, मतलब मेरे पास ऑप्शंस भी बहुत सारे हैं, वेरिएशंस भी बहुत सारे हैं, तो व्हाई वुड आई स्टिक टू वन ब्रांड देन? So I would say that completely zero नहीं हो जाएगी, हाँ. but I think loyalty will be a very difficult dream to chase. अच्छा, Correct. Yes. So the price of loyalty will be very high. हाँ, Because choices will be Choices way बहुत too ज़्यादा। much. हाँ. अब मैं आपको कुछ वैसे भी एग्जांपल्स देता हूँ, जैसे इंडिया में फूड डिलीवरी एप्स में यू हैव जोमेटो, यू हैव स्विगी, ये टॉप 2 प्लेयर्स. Yes. Correct. हाँ जी. Now people who go for your Zomato Gold are showing a certain amount of loyalty. Correct. Are showing a certain amount of commitment there. Yes. Right. So what happens is loyalty is very expensive. It's not impossible, but it comes at a very high cost. Yeah, big right? cost. Yeah. And Huge one. otherwise what happens is you have to be in the business for a bloody long period of time Yeah. to prove with your product time and again that I am worth your loyalty. हाँ, right? क्योंकि ऐसा होगा कि अगर जोमेटो में मुझे वो खाना नहीं मिल रहा, स्विगी है ना, मैं स्विगी से ले लूंगा, या तो फिर छोटे मोटे एग्रीगेटर्स जैसे ईट फिट हो गया, ईट क्लब हो गया, ये सारे लोग मैं वहां से ले आऊंगा. वहाँ से आप ले सकते हैं. नहीं, but again, a हाँ. person like Zomato Gold user regular, I'm the loyal Yes. consumer of Zomato Gold, तो मैं तो तो जब- स्विगी पे डाउनलोड भी नहीं किया है. नहीं, जब तक वो जोमेटो गोल्ड आपके पास नहीं है, फॉर एग्जाम्पल, Correct. तो आप तो कहीं से भी मंगा लोगे. तब तक आप कहीं से मंगा लोगे. There's a classic example between both of us also, मतलब. Right. So now see, if इसी एग्जाम्पल को हम देखें तो Zomato after such huge investments has reached a level where Zomato has your loyalty, Zomato doesn't have yours. So it's after that amount of investment, after that amount of grinding it out, right? You have that. So I feel like loyalty will still remain at some level, because see at the end of the day अब loyalty भी कहीं ना कहीं उसमें भी एक इमोशन का तो रोल है. बिल्कुल है. कलर का रोल है, इमोशन का रोल है. जो जोमेटो के में भी सोशल मीडिया पोस्ट है, जो उनका स्टोरी टेलिंग है, उनके नोटिफिकेशंस है, जो उनके कस्टमर क्वेरीज को हैंडल करने का जो उनके डिलीवरी बॉयज के जो बॉक्स होते हैं उसपे जो कैप्शंस लिख के आते हैं, दोस आर आल्सो वेरी इनोवेटिव एंड क्रिएटिव. करेक्ट. सो व्हाट विल हैपन इज so humans are also emotional, right? Yes. And we like emotions. हाँ, बिल्कुल. So loyalty will be there, but it'll be very difficult to get loyalty. Yeah, it'll come at a cost. It'll come at a huge cost. Yes. So let's now come to from advertising marketing. You're also into branding. Okay. I would go ahead and also say this to the audience that you're a branding guru as well. So from that perspective, can you tell us the importance of branding for all businesses regardless of size? Right. So I think one very common mistake that a lot of companies do is they want to save money upfront, but they want to spend a lot in marketing or in trying to reach out to their customers. That's one of the silliest mistakes someone can do. मैं आपको बताऊं, all these businesses put together, we have at least 10 companies or 10 clients by the name of Shriji. अच्छा, ऐसा. राइट. श्रीजी में हमारे पास जूलर भी है, श्रीजी में हमारे पास अगरबत्ती भी है. मतलब इट्स सो बेसिकली व्हाट यू आर ट्राइंग टू से इज दैट देयर इज वेरी लेस एफर्ट एंड थॉट पुट ऑन थिंग्स लाइक what should be my name, should it be within certain characters, should it be how difficult or how easy should it be to pronounce, my domain, my colors. Now there is अगर हम इसमें से कोई भी एक चीज उठा लें, हम सिर्फ कलर्स के बारे में बात करें, right, तो you will see that a lot of food brands are red and yellow. Yes. Yeah. Correct. Now I can There mind is a think of it, psychological, it's all a psychological battle that they are trying to play. अब जब आप पास होते हैं हल्दीराम्स यहाँ पे, करेक्ट, तो रेड एंड येलो आर कलर्स that will want to make you eat. It'll give you a certain craving. Is it? Okay. Correct. So Zomato is red. think Relate now, to that, yeah. Pizza Hut black and red, Domino's has red and blue, McDonald's has yellow, so these bright colors are there. Yeah, Zomato we were talking about is red. Yeah, red है. Right. Swiggy भी Swiggy red, orange red. Correct. Yeah. So इसमें से हर एक अब इसको भी आप इतने सारे पॉइंट्स में ब्रेक डाउन कर सकते हैं कि आपका नाम क्या होगा. करेक्ट. नाउ the right name has to be within, let's say, 8 to 10 characters. The syllables you should not have more than a couple of syllables. आपको उसका domain, multiple domains मिलने चाहिए. It has to mean something. अच्छा, can it also be an action, your name? Like,
you know chat GPT it Google it like उसको एक एक्शन मिलता है करेक्ट क्या आप वो एक्शन ला सकते हैं आपका फॉन्ट क्या होना चाहिए fonts in itself is a psychology altogether right Right, yeah. which fonts are inviting fonts which fonts create a certain amount of distance so fonts में एक साइंस है कलर्स में एक साइंस है जो आपका नाम है उसमें एक साइंस है बट पीपल व्हाट दे अनफॉर्चुनेटली डू इज दे हैव अ बजट कि अच्छा मैं ना ये कैंपेन चला के आई गेट सो एंड सो लीड्स आई गेट सो एंड सो लाइक्स आई बाय सर्टन होर्डिंग स्पेसेस but do they actually work on what the right tagline should be what the right name should be ये बहुत कम brands करते हैं हाँ राइट एक्चुअली तो मतलब इतना सोचते नहीं जैसे आपने बोला इतना सोचते नहीं टाइम कम देते हैं हाँ मैं आपको एक इससे भी एक क्लासिक I'll give you I'll not name the brand but so it's based out of Ahmedabad okay one of the biggest textile players in Ahmedabad right okay. So at that point in time na we were a small agency we were working out of a flat in Borivali so for that brand it was like you know we really want an agency from Mumbai and all of that so hum gaye wahan pe new CEO ex Airtel all of that so first day he comes to the office and says yeah, we need a new identity yaar so we go there we meet them and then say you know now you need to get out of your offices correct तो आप जाओ आप आपकी टीम ट्रैवल करे दिल्ली में दरियागंज में छोटी छोटी शॉप्स हैं जो इनका कपड़ा लेती है गो मीट डू ऑल ऑफ दैट सो वी डू ऑल ऑफ दैट देयर इज एंटायर एनालिसिस योर प्राइमरी सेकेंडरी वी मीट ऑल ऑफ देम we've put in 2-3 months of good work we go to them we present it to them 3 options screen के ऊपर रखें and so the CEO says अच्छा आप में से who is the art director the art director puts his hand up फिर वो जो हम जब शाम को रोड साइड डोसा खाने जाते हैं जहाँ पे हम ब्रीफ जैसे देते हैं यार ये मसाला ज़्यादा डालो इसको ज़्यादा क्रिस्पी करो That's what happened for the next 10 minutes. अच्छा ये लोगों का आइकन ये इसका कलर हाँ now this looks fine right so that's how random at times this entire activity is right Yeah. and this was probably a 500 crore brand oh wow okay जिनके लिए 3 महीना इतना इन डेप्थ रिसर्च हुआ जहाँ पे ऑब्वियसली डिजिटली हुआ इन पर्सन जाके अलग अलग जगहों पे जाके हुआ बट देन इट्स एट द विम्स एंड फैंसीज of you know people who are really who were handling the affairs, so yeah. did it work out with them so in fact we told them that you should not do this and we will not do it अच्छा okay because आपको ना वो भी एक फाइन लाइन you can date your ideas but you can't marry them but at the same time you can't sell your soul also yes yes so as an advertiser वो एक टाइट रोप है कि आपको अग्री भी करना है कि हाँ चलो this is something that we can do but you can't sell your soul as well yeah I mean you can't just say जी हुजूरी नहीं हो सकती हाँ correct right हेतांश जैसे आपने बताया ये इंसिडेंट के बारे में how difficult is to tackle the clients when it's about creativity जब भी as a ad guy you have different creative ideas and how it's difficult to make the client understand के ये एक अलग आइडिया है बट ये वर्क करेगा बट क्लाइंट कभी बहुत स्टबन रहता है नहीं ये काम नहीं करेगा वो बहुत ट्रेडिशनल होगा जैसे आप बोले इट वाज अ you know very old brand 500 crore yes but very traditional very thinking. traditional how you break the ice there how you break the ice there see वहाँ पे ना जो क्लाइंट के इनसे मार्केटिंग मैनेजर है या पीओसी है उनके साथ रिलेशनशिप बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट okay राइट इट्स ऑलवेज अ गिव एंड टेक राइट जो सही में अच्छी रिलेशन जहाँ पे बिल्ड होती है आई थिंक मैं आपको एक काउंटर एग्जांपल देता हूँ बॉम्बे की एक एजुकेशन ब्रांड ITM आई ऑल्सो नेम देम करेक्ट ITM बिजनेस स्कूल 5 years से we've been working with them. There was this one time जहाँ पे we really could not deliver results. अच्छा Okay. And I'll name the person also. Our marketing manager was Mr. Santosh. And he is someone who can really scold his team in the day. And he will be having a beer with them at the night. Correct. So उनका वही था क्योंकि obviously it's a big brand, you have a lot of people and it got to a point where it was like कि नहीं यार this campaign has performed so badly, so poorly that आपका retainer तो आप भूल ही जाओ ये जो campaign पे खर्चा हुआ है that also you're not getting right. So that was a very tricky sort of a situation. So we said कि यार you know for 2 days the entire creative and digital team did nothing else but we said we need to crack this
सो वी रेडीड एन एक्सेल जहाँ पे हमने उनके 12 कॉम्पिटिटर्स को इन डेप्थ स्टडी किया कि ऑन डिफरेंट पैरामीटर्स वो कहाँ पे रैंक करते हैं ओके in terms of their fees, where is ITM versus where is someone else, in terms of their criteria, in terms of their campus, in terms of Structure. their structure, in terms of their faculty, in terms of their exposure, Like everything. everything, like all completely in aspects. depth. And then we created, I think, somewhere around 125 ads, everything put together, print, digital, back-end campaign, social media, you name it. Okay. सब खत्म हो गया तो आई कॉल्ड संतोष एंड आई टोल्ड हिम कि लेट्स मीट शाम को. तो वी वेंट 2-3 beers, he was in a good space. Then I told him कि boss, see, I'm going to email everything to you at 1 PM tomorrow. अब आप क्या करेंगे कैसे करेंगे आई डोंट नो, बट मुझे 1:30 तक अप्रूवल चाहिए अच्छा. अगर आपका कैंपेन बचाना है तो. हाँ. क्योंकि आप हम पे तो सब यू विल यू नो होल्ड अस रिस्पॉन्सिबल, पर आप हम पे बिल फाड़ दिया अभी. हाँ, हाँ आप भी उतने ही रिस्पॉन्सिबल होंगे, हाँ, राइट? राइट. So good space, whatever, I don't know. He said yes. So next day we sent him at 1 PM like we decided. 1:05 he gave an approval. Oh, Is it? 1:05 he gave. I don't know what he did. I don't know what he said ahead. Didn't that take time to review? Like 5 minutes So review? that's where the so he knew relations कि matter ना there. अगर हम 5 साल से काम कर रहे हैं और अगर मैं ये उसको बोल रहा हूँ ना कि you have to trust me on this, correct? That campaign, we just did not turn it around, but it became historically the most successful campaign we had done for them. Oh. Right. And it turned around in a way that year they got the maximum enrollments. Oh, wow. Oh, wonderful. So, कई जगह पे ना ये जो आपका relationship client के साथ build होता है, that plays a very crucial role, because if the POC is always questioning the agency कि यार आप क्या कर रहे हो, आपको तो कुछ आता नहीं है, हाँ. all of that, versus something that's very smooth. Like we've had the fortune, I would say, to have clients like, again मैं बॉम्बे की बात करूँ तो ओम जूलर्स में हाँ. you know we've been treated like family. Oh. Oh, and So you know their owners, whenever it was their anniversary or their birthday or their whatever it was, we were always invited. ITM की भी मैं अगर बात करूँ तो you know you have to have lunch with us. अगर आप मीटिंग में हमारे साथ आ रहे हैं तो आपको हमारे साथ लंच करना ही करना है और लंच के टाइम पे कोई और बात नहीं होगी, राइट? सो समटाइम्स व्हेन बोथ द पार्टीज आर ट्राइंग टू बिल्ड, तो फिर अंडरस्टैंडिंग ही उतनी अच्छी हो जाती Yes, है. फिर आप चाहते हो कि यार मैं इनके लिए कुछ +1 करूं. Exactly. But the small things matters also. yeah, again, everything boils down to that human touch. you know? Absolutely. We are humans, and again, boils down to emotions and that, you know, that emotional availability and connection of each other. Absolutely. It's a pure people business. It's a pure people business. Yes. Just not in your team, but even the other side. As Hetansh rightly said कि जैसे उनके जो clients है जो lunch के बिना जाने देते नहीं, वैसे हम भी हमारे guest को something we add to it so that the guest can at least have that value के हमने कैसे उनको He or she can take it back. take it back. Small value addition भले छोटा रहता है but it adds to it. मतलब पब्लिक को याद रहता है. हेतांश, जग्गी ने सिर्फ आपको ब्रांडिंग गुरु के बारे में बताया. हमारे इंडिया में भी बहुत पर्सनालिटीज़ है लाइक प्रहलाद कक्कड़, प्रीतेश नंदी, प्रसून जोशी, पीयूष पांडे, जो बहुत अच्छे मार्केटिंग गुरु, एडवर्टाइजिंग गुरु रह चुके हैं और बहुत अच्छी एड्स भी उन्होंने दी है. सो आपका इंस्पिरेशन कौन रहा है, और व्हेन इट कम्स टू एड्स उनका कंटेंट या स्ट्रैटेजी आप यूज़ करते हो अपने वर्किंग स्टाइल में? Huge admirer of Piyush Pandey. वाह. In fact शायद YouTube पे कोई उनका इंटरव्यू नहीं होगा जो नहीं देखा होगा. कोई उनकी जो बुक है वो पढ़ी है, उनके जो कैंपेन्स है वो स्टडी किए. Right. And I feel that a lot of what we have tried to imbibe into our work culture is through him. We've tried to model a lot around him, क्योंकि उनके कैंपेन्स में क्लैरिटी एंड क्रिएटिविटी दिखती है. अच्छा. जैसे फॉर एग्जाम्पल वी टॉक अबाउट फेविकॉल, करेक्ट, वन ऑफ हिज पेट ब्रांड्स, राइट? इनफैक्ट फेविकॉल तो these guys would tell them कि यार now we should do an ad and फेविकॉल would agree. उतना कमांड एक क्लाइंट के ऊपर. So you know you look at multiple ads. जैसे एक ad है कि कहीं एक इंटीरियर में there is a truck that has a lot of people and fit in. Rajasthan में as a hill ram.
सो यू विल वंडर कि यार लोग कोई तो गिरेगा, राइट करेक्ट, या तो इट्स अ वेरी स्लो दिस थिंग, यू आर वंडरिंग कि यार हाउ कम समवन इज नॉट फॉलन बाय नाउ, and then you have the back shot that says फेविकॉल का जोड़, so that you understand, as simple as पकड़े रहना छोड़ना नहीं, पकड़े रहना छोड़ना नहीं, like it went viral in those days. करेक्ट. अरे अभी भी तो था वो सोफा वाला एड जो फेविकॉल का ही था वो, मतलब शर्मा जी की दुल्हन जब शर्मा जी की, I think just before COVID, if COVID I'm it not was, wrong. just before yeah. COVID, yes. Brilliant. And you see, there is a certain essence of poetry. You Yeah. understand literature. It's not clickbait. And Indianness to it. Indianness, the Indian root. Yeah. In fact, he talks about how he was brought up in a joint family, his sisters, his dad, the environment. वो Yes. एकदम Indian था. And see, to create that kind of storytelling, you have to love India. Yes. Yeah, You yeah, yeah. have to love Absolutely. culture. Yes. वरना आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे. बिल्कुल. करेक्ट, वरना तो what will happen is you will try and fake an emotion. बिल्कुल. Now that I recall all Fevicol ads that are coming in my mind, everything is India based. Correct. Everything. And it's Nothing mostly is, regional also. Very मतलब हाँ, regional. मतलब there is no big celebrity involved in the ad. The brand is only celebrity in it. हाँ, the brand is the hero, as you said. Yeah. तो एडवर्टाइजिंग का वही है ना कि आप फीचर फिल्म में आप सलमान खान, शाहरुख खान, कोई भी आमिर हीरो हो खान, सकता है, पर यहाँ पे अगर आपकी ब्रांड हीरो नहीं है हाँ. तो इट्स जस्ट गुड 2 minutes ऑफ फन कंटेंट विदाउट रिमेम्बरिंग द And प्रोडक्ट with a lot of cost involved. विद अ लॉट ऑफ Like the कॉस्ट. फेविस्टिक का ad, वो फेविस्टिक का वो वो जो ड्रॉप वाला 5 जो drops हाँ, या now. 5 ड्रॉप. Yeah. Just look at that. So easy to So understand. easy and you And it was in regional language, वो मलयालम yeah. language में था. मलयालम ऑनर में. एंड मुंह मतलब that's drop, yeah. आपको लैंग्वेज समझने की जरूरत जरूरत नहीं नहीं है. है. It's Right. all actions that Yeah. speak. Correct. So that level of storytelling, that command on storytelling needs understanding not only of the medium, but of people, of product, of culture, of Yeah. everything. Everything. See, whether you and I like it or not, whether we are in favor of not, but अब की बार मोदी सरकार has been Piyush Yeah, but- Pandey. Yeah. Acha, is it? It's Oh, him. Did not know. I Did not was know not that. aware of it. Did not know So this. the probably the campaign that impacted the country the most Was this? Yeah. him. Yeah, ab ki Absolutely. baar It Modi still sarkar. does that. After 10 years also, ab ki baar Modi Sarkar is still being talked about in a lot of places. So just 4 words that could impact. तो ये तभी आ सकता है जब आपका लैंग्वेज पे कमांड हो, आपका आपको अपने आउटलुक देश से प्यार हो, देश से प्यार हो, आपको अपने कल्चर से कल्चर प्यार से हो. प्यार Culture हो. से More प्यार हो. importantly, yes. क्योंकि फिर आप जैसे वो फेविकॉल की कोई भी एड में जो आप कल्चर दिखा रहे हो, हाँ. कैडबरी का कोई कैंपेन हो गया, आई थिंक दैट स्पीक्स वॉल्यूम्स ऑफ ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग Wow. ऑफ दैट गाय. Wonderful. Very creative guy. Yeah, I मतलब, mean, yeah. now that you've talked about him, I'll go back and study research about him. फेविकॉल more. की सारी एड्स मतलब हाँ. धुंधली सी याद तो है. या जितना भी मुझे अभी याद आ रहा है. अब देखिए कि वो जो एड्स है वो कितने साल पहले की ads Exactly. है, अरे पर वो आज भी हमको क्यों याद है. just the content. एंड आज की कौन सी वैसी एड है जो आपको 25 साल के बाद याद रहेगी. I don't think so. anything. Anything याद रहने I don't think. अभी मतलब span एक तो ही- अटेंशन स्पैन भी बहुत कम हो गया है. बट अगेन as we No, earlier but said, attention span पहले भी ads कितने minutes की होती थी? Is it 30 seconds, 60 seconds? नहीं, again- Same like reels also, 30 seconds. अगेन हमारे टाइम पे वो इमोशन को हिट तो मैं करते वही थे. कह रहा हूँ कि देखिए थोड़ा सा ना, भले मेरा ड्यूरेशन उतना है, Right. पर अब क्या है कि सी अगर मैं आपको फॉर इंस्टेंस आप इंस्टा पे कोई एक एड कंज्यूम कर रहे हैं, Right. आप कितना टाइम देंगे उसको. 2 सेकंड भी नहीं देखेंगे. करेक्ट. तो अगर मैंने कुछ क्लिक बेट नहीं किया, हाँ. अगर मैंने आपको वहां पे हुक नहीं दिया, करेक्ट, तो चांसेस दैट आप मेरी एड देखेंगे ही नहीं. अच्छा, द स्टैट इज दैट यू एंड आई आर एक्सपोज टू 5000 एड्स अ डे Oh. Oh wow. and only 2% succeed in even getting your attention. 2%. 2% only. 5000 में से 2%. 2%. So that's 100. 100. 100 ads. ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो पूरी एड वर्क करेगी आपके लिए. नहीं. पर बाकी की जो 98% है वो आप 2 सेकंड से आगे नहीं बढ़ेंगे उस नहीं पे. बढ़ेंगे. आप कहीं से आप सुबह उठते ही अगर पहले सोशल मीडिया देखते हैं, वहाँ पे ऐड आती है. इफ यू गो टू योर वर्क प्लेस, इफ यू आर गोइंग इन अ मेट्रो, देयर इज एन ऐड. यू आर ड्राइविंग डाउन, यू आर सीइंग द ऐड, Everywhere. रेडियो हाँ, पे हाँ, ऐड है. बिल्कुल. So there is just so much exposure. So now what happens is, until I've really hooked you, so my effort is now in ensuring कि यार आप मेरी पहले तो ऐड देखो. हाँ. करेक्ट. सो व्हाट हैपेंस इज, इवन दो पहले भी ऐड शायद 1 मिनट की है, अभी भी 1 मिनट की है, पर वहाँ पे
I have the mental space and bandwidth that I can establish a world, I can establish an emotion, right? Yeah. Versus I need to hook you in or you're not going to watch it. Yes. So that's where that Dream 11 ad जो अभी आया है, आमिर खान, ऋषभ पंत, रणबीर कपूर, all of them, जैसे ही आमिर खान का चेहरा आ जाता है, आप एक सेकंड के लिए रुक जाते हो, देखते हैं क्या है ये, Correct. है ना? So now that comes with such a huge financial yeah, muscle, yeah, right? yeah. That comes with such a huge financial muscle. Yes, yes. मतलब उसमें रोहित शर्मा भी है, उसमें तो सबने बॉम्ब चार्ज किया हाँ, रहेगा। तो चार्ज तो किया ही बट होगा हेतंस definitely. कहीं ना कहीं पे फिर ऐसा भी है कि पहले जो एड्स होती थी वो एड्स के टाइम पे लिमिटेड एड्स होती थी, बट अभी इतना कंटेंट सर्कुलेट हो रहा है कहीं ना कहीं पे। Definitely. यू सेड 5000 एड्स इन अ डे, और पहले नंबर्स कम होते थे, इसके लिए हमको याद है वो एड्स कैन बी वन ऑफ द रीजंस। प्लस वो पहले शायद 100 ब्रांड्स होते होंगे, आज वही 5000 एड्स के लिए 10,000 ब्रांड्स है। So it's decentralization of content creation as well, right? The fact that there is just so much content in itself, Yes. right? That's also one thing. अब जैसे मैं बताऊँ, पहले आपका digital as a medium ही नहीं था, राइट right? Once digital as a medium has started, you see ads of all brands. It could also be your neighborhood, whatever real estate company. It doesn't need to be a national brand altogether, right? So it's also decentralization of content creation that has just increased what you and I consume. So that also can be a reason. I feel it's the most dangerous and exciting time to be alive as an advertising professional. Oh. Why is it the most dangerous? Is because there is just so much content that it's very easy for you to create something and not get recognized. राइट It's the most exciting time also because the way these algorithms are, if something picks up, तो आप शाम तक सुपरस्टार बन चुके होंगे. हाँ, बट वो स्टारडम बहुत लिमिटेड टाइम के लिए रहेगा। बहुत लिमिटेड टाइम के लिए. लेकिन अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ. देयर वाज दिस सेकंड हैंड ऑफिस इक्विपमेंट्स कंपनी. ओके दे मेड वन रील एंड दे कुड सेल वर्थ 30 लाख. हाँ अब वो आप शायद हीरो बने एक दिन या 2 दिन के लिए, लेकिन काम निकल गया आपका. हाँ, राइट बिकॉज द रील वॉज सिंपल कि यार आप कोई भी एक फर्स्ट हैंड इक्विपमेंट के लिए 1 लाख रुपए स्पेंड करते हैं, गेट अ नियर टू न्यू इक्विपमेंट इन Was it- व्हाटएवर 10,000 15,000. हाँ, मतलब इजी हो गया वो आपके लिए। करेक्ट. अब वो एक ही पीरियड के लिए मे बी 24 आवर्स, मे बी 48 आवर्स, इट रियली पिक्ड अप. या Correct. So whoever created it in their whatever niche is, suddenly the superstar, right? यस, उसके बाद सब भूल गए, लेकिन उनका काम हो गया ना. हाँ, स्टारडम शॉर्ट स्पैन का है, लेकिन काम भी हो रहा है। काम भी हो रहा निकल है. रहा है। So again, the most dangerous and the most Most exciting Think time. time, या इट्स लाइक अ टाइम टिकिंग टाइम बॉम्ब। Yeah, हुआ तो ब्लास्ट भी होगा, नहीं तो डिफ्यूज भी हो जाएगा। diffuse भी हो जाएगा. So continuing on this only, the next question is related to this, क्योंकि we are the Gen Z, Gen Alpha is all about Instagram reels and YouTube shorts. तो हम लोग इसके बारे में ही बात कर रहे थे कि हमारा अटेंशन स्पैन बहुत कम हो गया है, 10 सेकंड से कम हो गया है. तो स्ट्रैटेजी जो है वो फॉर अपकमिंग ब्रांड्स, एंड हम लोग एस्टैब्लिश ब्रांड्स के बारे में बहुत बात कर चुके हैं, लेकिन फॉर अपकमिंग ब्रांड्स क्या स्ट्रैटेजी होना चाहिए दैट दे हिट द राइट नोट? Right. So I think ये देखिए, let's break it down into two. One is marketing as a strategy, and within marketing your advertising. Yes. Correct. So if I just zoom out पहले for a brand, what a lot of brands do not understand is that marketing begins with asking yourself a simple question, but the most powerful question ever. Right. Is my product the best on earth? Yes, absolutely. That's where marketing starts from. हाँ. आप 10 सेकंड में किसी को हुक करना बाद का सवाल है. करेक्ट. इट्स ऑल्सो नॉट नेसेसरी दैट everyone will be able to achieve this, but to ask yourself this question is the most important. Right. और एक्चुअली 3-4 तरीके हैं जिससे आप ये कर सकते हैं. See, the first way to really do that is to invent something. Okay. If you can invent Yeah, a yeah. chat GPT, very good. If you can build something on AI, very good. Very good. A category that did not exist before, if you can create, that's going to potentially be the best on earth. Okay. Second is first movers advantage. हाँ, हाँ. जैसे one of our clients was India's first AI powered MBA. Oh. अच्छा, Not is it? something के जो आगे जाके कोई नहीं कर पाएगा या नहीं करता होगा, पर लेकिन for a brief आज period नहीं, of हाँ. time, you have the monopoly. Monopoly. Yes. तीसरी चीज जो आप कर सकते हैं वो ये है कि आप एक नीश पिक करके वहाँ के हीरो बन जाइए. वहाँ के आप बिकम द किंग ऑफ दैट नीश, राइट? लाइक फॉर आवर ओन एजेंसी व्हाट वी आस्क्ड इज,
can we be we can't be the best agency on earth, but can we be the best agency on earth for a fashion brand? True. So what we did was, our team, number one, had domain experience. We had built Caterpillar as a retention tool for jewelers. Oh, okay. We built a Shopify equivalent but on an application, जहाँ पे हमारा हर client का एक application बन जाए fashion client का. Then we did live commerce training for them because that's a platform that we saw will grow really, right? जब हमने ये 3-4 चीजें करी, तो what happened is our business development team doesn't really have to sell to a fashion brand, because in that niche what you have is something that no one else can have. Or number 4 is that you play on price, something that Jio did, कि आप same चीज दीजिए पर at a ridiculous price, कि आप competition को question से ही हटा दीजिए, कि others have to really come to your Come level. down to your level, yeah. Correct. So पहला तो आप अपने आप को पूछिए, can I make my offering the best on earth? And trust me, this is the first question that we ask brands that work with us, and there is pin drop silence. So, हम Google Meet Because they कहीं- introspect there. Yeah. there is no answer. कभी किसी ने ये सोचा ही नहीं है. Right. Yeah. Correct. So then you work with them. Okay, listen, this probably is out of my purview, but if we are your marketing partners, so our journey has to start from here. Either offer it at a ridiculous price, or focus on a niche, or have a first mover's advantage, or add something that becomes an invention. Right. Then the second point is, आपकी marketing strategy कैसे chart out होगी. इसको ना हम वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के साथ कंपेयर कर सकते हैं. जब भी कोई एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर कहीं पे जाते हैं टू गेट अ क्लिक, उनके पास ना एक, वंस यू हैव योर आर्मरी, यू हैव योर स्टैंड और कैमरा और फूड एंड वाटर, यू हेड आउट, देन यू हैव बेसिकली 2 ब्रॉड चॉइसेस. पहली चॉइस है कि आप रैंडमली फॉरेस्ट में घूम सकते हैं आपकी क्लिक के लिए. दैट अप्रोच इन मार्केटिंग इज रैंडम पुश. कि मैं तो डेटाबेस खरीद के व्हाट्सएप ब्लास्ट करूंगा, मैं अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को बोलूंगा, आई विल व्हाटएवर, Like without a plan, randomly. without a plan, I will do random push. I'm not saying it might not work, it might still work, but the chances are less. Less. Yes. Little smarter photographers will not go out randomly, will sit wait by a pond. क्योंकि पानी पीने वाइल्ड लाइफ वहां पे आएगी. आएगा. Right. ये इक्विवेलेंट जो है मार्केटिंग में आपके पॉन्ड से, जहाँ पे कस्टमर्स आते हैं वैल्यू सीक करने या अपना टाइम स्पेंड करने. वो हो सकता है कोई एक टीवी सीरीज वो पॉन्ड हो सकता है, वो कोई एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वो पॉन्ड हो सकता है, वो कोई एक सेमिनार आपका पॉन्ड हो सकता है. बट देन यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट इज द मार्केटिंग पॉन्ड वेयर आई शुड फोकस एंड विच इज अ पॉन्ड वेयर आई शुड नॉट फोकस. Right. The smartest marketing professionals create their own pond. Oh. True. Right. Because there I have a monopoly. My YouTube channel, my WhatsApp group, my webinar series, वो, क्योंकि अगर मैं कोई और pond पे जा रहा हूँ तो वहाँ तो हर एक कोई they will you will be competing there. जैसे cost of impression, cost of clicks, all of that competition Yes. will be there. Yeah. For example, this YouTube channel is your marketing pond. Yes. Correct. So वहाँ पे you have a monopoly, right? So likewise, in that entire journey, if I first talk about marketing, you have to start by asking a very difficult question to yourself. Try and make your offering the best on earth. Understand that you have broadly 3 approaches. You have random push, you have certain select ponds, and you can create your own pond, which is going to be time consuming. It's going to need a lot of investment. Yes. But you should do this as well. अब within these 2 comes advertising, कि अब मैं जेन जी या किसी को भी कैसे टारगेट Cater कैसे करूं, कैसे हाँ. केटर करूं, राइट. वहां पे आपको क्लैरिटी एंड क्रिएटिविटी को मैरी करना है. Yes. एंड वहां पे आपको ये भी समझना है दैट ऑन एन एवरेज इट टेक्स 7 to 10 times for an ad to be seen with before it being registered. So आपको वहां पे वो पेशेंस और मसल के साथ जाना है. And you will have to hook with a grabber in the first 3 seconds. In short, in crisp, this is the entire marketing play. strategy play. Right. Wow. पूरी मार्केटिंग थाली है ये, मतलब यही है. ये है अब. ये 3 चीजें हैं और इसके साथ जुड़ती हैं. और थाली भी एक्सपेंसिव आती है. बहुत expensive आती है. सो हितांश, हमने अभी एजुकेशन इंडस्ट्री के बारे में बात की, FMCG इंडस्ट्री की बात की, आपके फैशन इंडस्ट्री के बारे में बात की.
Let's talk about the pharma industry and the alcohol industry. They don't spend much on TV ads, but surrogate ads, surrogate ads में करते होता हैं, है, हाँ. but they are making a lot of money. So what works for them? Just for our audience, थोड़ा सा idea. So, see, again, if I differentiate the two, like we worked with a lot of healthcare brands. So, वहाँ पे ना आपका approach थोड़ा अलग हो जाता है. Okay. वहाँ पे आप ये नहीं कर सकते हैं कि अरे आपको कैंसर है, come to me. You Can't do that, cannot yeah. do that, right? Cannot do You that. have to be a little more dignified, a lot more dignified, Very sensitive. very sensitive, Yeah. and your approach has to be preventive than cure. Cure. Yeah. Most advertising in any other domain is more focused towards cure. When I say Yes. cure, I don't just mean physical pain Physical. cure. No. But you have a desire, like Cure for of a instance- problem. हाँ. So let's say you have an aspiration that I want a certain car. The cure of that is enter the car in the product, Enter the in car the and- yeah. ad, right? And Yes. that becomes your approach is that. Yeah. जो हमने बात की कि problem आता है, product आता है, solution Solution आता आता है. Yes, yes. यहाँ पे एक्चुअली चीज उल्टी हो जाती है दैट यू कैन नॉट थिंक अबाउट you have to think about prevention. Right. So your approach in healthcare is very aimed at general public. जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूँ, वी आर वर्किंग विद अ कपल ऑफ, जैसे इन अहमदाबाद वी आर वर्किंग विद HOC दैट्स इनटू कैंसर ट्रीटमेंट्स. So we do lot of testimonials of patients who have survived. Okay. We do a lot of doctor videos who talk about what is it that you and I should do. It's just say we minimize the risk of Cancer. Right. right? That elevates the brand. Hmm. And what the aim is कि जब आपके near circle में if you observe someone has it, maybe you can recommend. Maybe they have that credibility. So the approach is that here. I think in alcohol or any tobacco products as well, there is a certain, obviously it's surrogate, but they also try and play on some aspiration. Maybe it could be about the taste. वो Yeah, उसको थोड़ा disguise करके स्वाद के ऊपर maybe they will talk about the flavor. I think maybe they might talk about the fizz. They will talk about the masculinity. Correct. They Because will a talk- lot of beer ads. lot of beer Beer ads, ads, like हाँ. so you have to pick points like those. You cannot directly sell कि come have a beer. You can't do that You can't do that in India, right? in India. No, but usually, past में have seen Hayward's 5000 की ads बहुत चलती थी. Foster's also. When Foster's Foster's तो was बहुत very बाद new. में आया, but Hayward's तो बहुत चलता है. Hayward's 5000 and 2000 जो वो bullseye मारने का रहता Bullseye, है. पर Yeah. अब आप देखिए, अब ज्यादातर ये हो गया कि now they say कि okay, this is a mouth freshener or हाँ. this is a soda. Yeah, soda. Yes, yes. Correct. Club soda, drinking water. But everyone knows ना. Yeah, कि- everyone knows. Ad किसकी हो रही है? I mean Kingfisher for the longest time, they Yeah, have yeah. that their That jingle tune, was so that famous of jingle. Kingfisher, yeah. Yeah. Ooh la Ooh la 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 la. la la, Correct, yeah. correct. So then you try and do things like these, or maybe just your tagline, the king of good times. times. Yes, अब good times क्या है? अब you तो know, चले that- that. So I think this industry, whenever I'm selling intoxication, not that it should be sold or really promoted or encouraged, but whenever brands are doing it, they are picking up something in the periphery, Right. but they are trying to then sell that feeling. That feeling of taste, that feeling of flavor, that experience, those That good experience times, what you will have after consuming that product. consuming that product without directly talking Talking about that about product. The latest ad is Vimal. you know. Vimal. Vimal. Yeah, they have the money, so they can spend on The star Ajay Devgan and celebrities, Shah yeah. Rukh and everybody. Shahrukh and Akshay Kumar. Akshay Akshay also at Kumar one also, point. yeah, and he was. Then तीनों he- साथ में भी थे हाँ, ना? तीनों साथ में भी थे. Then he withdrew, I think. He did Because not- of the backlash that he got. backlash, right? So again, I mean that ad. So just imagine na the muscle to, like we say, Dream 11. Here also Shah Rukh Khan, Ajay Devgan, Akshay Kumar, Akshay Kumar. Tiger Shroff, Tiger Shroff, yes. to name a few. So, and also just not that, Dream 11 तो है ही, पर इनके आउटडोर स्पेसेस आप देखिए हाँ. Right. कितने अग्रेसिव है वहाँ पे. बहुत aggressive. Right. Just so we can just imagine how much people would be consuming that Vimal, product. right? बट देन हितांश, ये अभी जैसे हमने विमल की बात की, बहुत बैकलैश भी मिला, नेगेटिव पब्लिसिटी भी हुई, बट प्रोडक्ट ज्यादा बिकने लगा फिर भी. तो दैट इज ऑल्सो टाइप ऑफ मार्केटिंग
इनडायरेक्ट मार्केटिंग जो नेगेटिव पब्लिसिटी से हो रहा negative है. marketing. I'm not sure if that was intention of हाँ. the brand, अच्छा. but I just feel that again we do live in times where any publicity is good Publicity, Good publicity. yeah, It's a good publicity. whether it's fortunate or unfortunate. और दूसरा क्या है ना, that some of these brands जिनको वो consume करना है वो definitely consume करेंगे. करेंगे. True. Correct. In fact, you look at it, some of the biggest stars of our country, Salman Khan, Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan, Ajay Devgan, all of them are endorsing one or the other tobacco brands. Yeah, Right. They are. Right. Correct. Right. So it actually shows about the consumption pattern of India as a country. हाँ, बिल्कुल. Right, because why are they able to afford these people? अच्छा, आप अगर उनको लेंगे तो आपको certain outdoor cover करना है, certain print cover करना है, certain digital cover करना है, certain TVC cover करना है. तो आप सोचिए consumption कितना है कि आप ना तो not only that you are able to afford those stars, पर आप उतना ही उसको push भी कर पा रहे हैं. Right. Yeah. So it talks a lot about us as Indians. Yes. अब Good इससे insight, इससे एक और क्वेश्चन आता है मेरे दिमाग में कि what strategy goes in selecting these people for an ad? Yeah. So normally what brands do, zooming it out a little as well, is to marry the personality of the brand The brand. with the actor. Right. A very good example, Ya Silence. Zindagi Na Milegi Dobara ads right now that they did. It's a perfect marriage. Why? Because ZNMD as a film was about a vacation or a trip हाँ. with The friends, friends. Yeah. with some amount of thrill. Thrill, yes. Because it all had one or the other thrill, sporting yes, adventure, yes. right? Ya Silence is something that you go on a vacation to. Mostly if you're not living in UAE, आप vacation पे जब जाते हो, आप visit करते हो, their rides have a certain amount of thrill. You might be going with your friends, correct? So that's a perfect marriage between actor and the brand. So आपकी दो personalities है ना. अब जब ये थोड़ा सा सही नहीं बैठता है, जैसे again it's a very subjective, see all of this is very subjective, Yes. but I feel like the amount of persona that Munna and Circuit carry could have been better exploited in the Acco ads. Absolutely. Right. Correct. Right. I'm not saying they were not good ads. I'm just saying when your perfect marriage happens, you take it to a different level. Different level. Yes. Yes. For example, thumbs up ads. Thumbs up. Thumbs up ads. So when acha, now let's talk about thumbs up. Shah Rukh Khan did thumbs up. I think the first thumbs up ad that yes, he did he did. released just some days before the Pathan teaser or announcement, something like that. That was him, Shah Rukh Khan 2.0, entering into the action space. Right. Correct. Yes. So even Thumbs Up knew that his next two movies, both Pathan and Jawan, are action going to movies. be high octane action films, right? yeah. So his personality is going to be that of an action hero, which probably previously was a little boy next door or boy you know, next your. So that's a marriage. कि आप थंडर की बात कर रहे हैं थम्स अप में, तो अब आप इनके साथ करें. Another example there is Pepsi always would cater youngsters. Yes. So I remember there was this one ad between Shah Rukh Khan and Ranbir Kapoor where Shah Rukh Khan played the uncle or an elderly figure. Yes. Earlier he was always the hero in hero the in Pepsi, the- right? Yes. But now, because it's a product where you want to talk to youngsters, you need a hero who is going to appeal to youngsters. To youngsters. तो आपको देखना है कि और कोई भी हीरो है, अक्षय कुमार का अब अजय देवगन भी कर रहे हैं, शाहरुख खान भी कर रहे हैं, पर अक्षय कुमार की जो पर्सनालिटी है, More of an that action is hero. fitness, that is sport, that is True. sleeping on time, that is eating right, that is you know in that space. And so he does that kind of ads only. Yes. That kind of ads, and you know, probably an Ajay Devgan who himself is a chain smoker, Shah Rukh Khan who himself is a chain smoker, might get less of a backlash, right? Yes. So Cadbury, when they wanted to revive their image, they went to Amitabh Bachchan. They went to Amitabh Yes. Bachchan. Yes. Because he brings in Icon. dignity. Yeah, he's the Correct. icon of the country. You Yeah. want dignity at that point in time. True, तो absolutely. आपकी ब्रांड को क्या चाहिए? Youthfulness चाहिए, dignity चाहिए, या you know you want a little energy. So all of that, based on that, you will Yes. like again. Dream 11 is a nice pair between someone who is very established in the industry in Amir Khan
and someone who is young, still young, maybe in his 40s, but so you have a little bit of Kind of a marriage of both. kind of marriage, yeah. Yeah. Again, one ad that comes to mind is when Gujarat needed tourism, they went to Amitabh Bachchan. Absolutely. And that voice of his and that ad of his is still, still works. Like, कुछ समय तो आई है गुजरात I में. might have to check that, but that's also Piyush Pandey. Is it? Oh, is it? Okay. Again, Modi was the chief minister that Modi time. was the yeah. chief minister. I So- think that's still Maybe, probably, yeah. So again, it depends ना आपको what is it हाँ. that you really want to marry. आप कोई भी ad देखिए, आप see now when IPL is starting or going on when this हाँ. releases, any ad that you see in IPL, अच्छा Rahul Dravid playing the Gunda is perfect irony, no? Yeah, because yeah. you want to create that he Yeah, is the yeah. good boy who is going to now beat up people. Totally changed the image, but hit the right spot. right. Yeah, absolutely. हितांश, अभी हम लोग ये सेलिब्रिटीज की बात कर रहे थे, अभी जस्ट क्लिक हुआ कि स्पेशली इन द मेल इनरवेयर सेगमेंट में every hero has done the ad. Yeah. Every Yeah. hero. But how does this company afford such a huge celebrity irrespective of international brands like Jockey or other brands coming into picture? Jockey doesn't do any Any of ads these of things. these. But when these it comes people. to Rupa ya Macho, we have name We've the had actor you have. everyone. I think Every we- actor, Shahrukh, almost Salman, सब everyone, ने किया है. everyone या has done डॉलर it. की ad हो गई, कोई भी हो गई. राइट. सो सबसे पहले तो क्या है ना, देखिए हमको ना एक चीज़ ये समझनी है कि कोई भी ब्रांड का जब टैम ज़्यादा होता है ना, द टोटल एड्रेसेबल मार्केट, तो देयर पेनिट्रेशन, एंड इंडिया इज अ रूरल कंट्री, करेक्ट, सो वी हैव टू एक्सेप्ट दैट, राइट. सो जब आपका टैम ज़्यादा है, जैसे मैं आपको अगर एक एग्जांपल दूँ तो हम तीनों के बीच में कॉमन ये है कि ऑल ऑफ अस ईट फूड, Right. करेक्ट. तो जोमेटो हैज़ टैम, करेक्ट. बट इफ आई टॉक अबाउट वॉचेस, it's a category जहाँ पे I might be interested in watches, you might not be interested in watches. True that, So the TAM reduces. Also the other thing is, if a product is something that is going to be used in the heartland of India, जो गांव में विमल खाते ही खाते हैं, जो कोई भी आपका इनरवेयर की जो भी हम ब्रांड्स की बात कर रहे हैं वो कंज्यूम होती ही होती है. तो एक लेवल पे ना उनका ऑलरेडी पेनिट्रेशन और टैम इतना है that they are able to just not afford these stars. देखिए मैं हर बार कहता हूँ कि जब भी कोई बड़ा स्टार आता है तो हमें दिखता है कि अच्छा he or she might have charged 5 crore or 10 crore, but 10x goes in buying that media. Yes. The fact that we are talking about those ads is के थिएटर में आपने भी वो ads देखी है और मैंने भी देखी है. बिल्कुल. इंटरवल के बाद इनरवेयर की कोई ad शायद आएगी ही आएगी. बिल्कुल आएगी. So that is आपका जो सेलिब्रिटी पे इन्वेस्टमेंट होता है 10x goes into buying that media. Oh. Right, the theater, The and theater, print, the ये वो, print, the outdoor, the digital, the radio, because these ads will come on radio as well. हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल. Correct, because आप वॉइस से उनको आइडेंटिफाई हाँ करते मतलब हैं. एकदम इनर पार्ट ऑफ इंडिया में शायद टीवी ना हो, शायद मोबाइल किसी के पास ना हो, रेडियो सुन रहा है, करेक्ट. तो वहाँ पे उसका वो ऐड आ जाता है. And some of these, जैसे you know when I think the time when Shahrukh did the V-John shaving cream ad, I think he was asked कि यार why did you take up this? He said कि यार people don't know but this is also a bloody 100-year-old company यार. हाँ राइट. मतलब ये सारी वैसी कंपनीज हैं हाँ किसी को विजन पता भी नहीं था. राइट. तो ये सब ट्रेडिशनली एस्टेब्लिश्ड बिजनेसेस हैं जो जिनका टैम बहुत ज्यादा है और जिनका पेनिट्रेशन हार्टलैंड ऑफ इंडिया में बहुत है और जो हमको शायद मालूम नहीं हमको मालूम नहीं है. ये क्वेश्चन मुझे क्यों राइज हो पाता है, बिकॉज जब मैं ट्रैवल कर रहा था ना तो त्रिपुरा में आई सॉ अ बिलबोर्ड जहाँ पे कार्तिक आर्यन वाज डूइंग एन एड, मतलब उसका फोटो था विद सम इनरवेयर ऑफ इंडियन ब्रांड्स के साथ. तो मैं बोला देन इट क्लिक्ड मी कि आई हैव सीन almost all the of them. actors of the Indian doing film industry doing the innerwear brand. Correct. Yeah, true that. So आप देखिए कुछ वैसी कैटेगरीज हैं जहाँ पे हमने काफ़ी एक्टर्स को या सेलेब्स को देखा होगा. जैसे आप इनरवेयर एक कैटेगरी है, टोबैको इज अ कैटेगरी, Big category, yeah. ऑल्सो इफ यू लुक एट इट ज्वेलरी इज अ कैटेगरी. हाँ बिकॉज इंडिया एज अ नेशन शादी के टाइम पे ज्वेलरी खरीदता हर ही घर खरीदता में है, हाँ. आती है. तो यू वुड हैव सीन अमिताभ बच्चन ऑल्सो Kalyan Jewellers, yeah. कल्याण का, यू वुड हैव सीन ऋतिक रोशन ऑल्सो हाँ, डू हाँ, इट, यू वुड हैव सीन ऑल ऑफ योर बिग, आई थिंक इवन अक्षय कुमार डिड इट, इवन अ लॉट ऑफ योर फीमेल I स्टार्स. think yeah, female stars so keep doing it. करेक्ट. हाँ. सो but Cola Wars में तो we have seen all the actors also. Cola Wars also, Yeah, right? yeah. Soft drinks.
Yes, yes. Now energy drinks. Yeah. आजकल Sting- energy drinks, Sting, Sting Amir energy. did it, Akshay did हाँ. it. So क्योंकि as you said, our country is still very rural, you know, like 60% rural. और हमको नहीं, और वहाँ पे जॉकी नहीं बिकेगा. Correct. इनरवेयर की बात करें वहाँ तो पे वहाँ नहीं रूपा बिकेगा. Right, right. वहाँ डिक्सी स्कॉट बिकेगा, ये सब बिकेगा. तो again, as we said, we don't know how big they are in the heartland. Then of the Hitash country. has rightly said कि वो जो उनका जो target audience भी वो लोग ही है, हम वो लोग लोग ही नहीं है, है. हम लोग because- नहीं है. Because हम लोग we नहीं buy है. online or we go to a mall and buy the products. We don't, and we are not a user of these products. correct. मतलब शहरों को वो लोग टारगेट ही नहीं उनके लिए करते. है नहीं. That's why I saw the billboard in the Agartala city, which is a tier 2 or tier 3 city. So what happens is we might discuss advertising in a good studio, having a nice cold coffee, right? But India कहीं और है. हाँ. True. ये Yes. हम फॉर्चुनेट अनफॉर्चुनेट आप जो भी बोले, Right. पर अगर आप सिंपल कमांड चैट जीपीटी में डालें दैट व्हाट परसेंटेज ऑफ इंडिया knows English or speaks in English or can read English or is above a certain monthly income, Hmm. you will be surprised Surprised to to know. know. Yeah, yeah, yeah. result. True that, yes. You briefly spoke about e-commerce and quick commerce and the impact of it. And it has changed the dynamics like Amazon and Flipkart has done, Zomato has done, Swiggy has done. And a lot of brands come up in e-commerce and quick commerce, like Zomato and Swiggy, we can talk, and they become 100 crore brands. And we don't even come to know about it. So what works for them? What has started to work for e-commerce and quick commerce? See, first of all, e-commerce as a category or quick commerce, who doesn't like convenience? True, right, Correct. right. I think somehow ना our habits वो इतनी बदल दी गई है, इतनी चेंज हो गई है ना, हमें बिगाड़ दिया गया बिगाड़ दिया गया है एक्चुअली. सी पहले जब आई विल टेल यू वन ऑफ माई रिलेटिव्स, शी वुड ऑर्डर अ न्यू वॉट एवर कुर्ती और ड्रेस फ्रॉम मिंत्रा एवरी ऑल्टरनेट डे हाँ, हाँ, हाँ. एंड देन शी विल रिटर्न. अब आप देखिए, दिस इज पीक नेगेटिव कंज्यूमर बिहेवियर. या बिल्कुल. सो अब तो हमको वो आदत है कि अगर मैं आज इफ आई एम वांट टू कुक इडलीज और डोसाज एट माय प्लेस, रेडी टू मेक आ जाएगा मेरे घर. मैं तो प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दूंगा, फिर मुझे याद आएगी अरे आई डोंट हैव द कोकोनट चटनी, हाँ. आई मंगा ऑर्डर दो इट, जब फटाक तक से. वो रेडी है तब तक द मेरा चटनी चटनी भी हाँ. आ जाएगा, राइट. राइट. So we now, and it's only in India because population, right? So you have those many riders, you have people who want to deliver, right? Yes. So I think it's convenience that is playing the biggest role. क्योंकि पहले अगर if I look at my parents, तो the concept was हाँ we'll go down and we'll get it. Yes. अच्छा, अब तो ये भी हो गया है कि आपको एक चीज चाहिए पर आप ऑर्डर करेंगे 5 चीजें, क्योंकि हाँ आपको दिख जाती है वो दिख सारी जाता चीजें. है, एंड आपको डिलीवरी चार्ज वरना Free खटकेगा. delivery charge हाँ, हो free जाएगा. delivery. खटकेगा. यार मैं एक चीज क्यों मंगाऊं, मैं 5 चीजें मंगा लूं जो मुझे नेक्स्ट True. मंथ चाहिए शायद, हाँ. राइट. So that's increasing consumerism as well, right? Yes. I don't need something today, but I'm buying because I might need it in future. But Yeah. मैं उस चक्कर में बल्क बाइंग नहीं कर रहा हूँ फिर. आप बिल्कुल कर रहे हैं. बट अगेन वो ब्रांड्स ही आपको वो आदत लगा रहे हैं ना. Brands and this entire ecosystem. Ecosystem. Exactly. सब Not the आ गए brands, इसमें. as we talk about the aggregators. हाँ. So investors आ गए, आपके एग्रीगेटर्स आ गए, आपके डिलीवरी आर्मी जो है वो वो आ आ गई, गई. उसकी जो प्रोडक्ट्स है वो आ गई, जो डिजिटल पे उनको लिस्ट करते हैं सब आ गए. सो इट्स एन एंटायर इकोसिस्टम दैट इज रियली चेंज्ड हाउ वी वी लिव. Again, as you just said, कि we have such a big population where we have to cater to everything and everybody. So don't you think population जो हम लोग बार बार रोते रहते हैं, we are the biggest population, and don't you think that works for these brands and quick commerce and e-commerce? It does है ना? क्योंकि definitely. जितने larger the number of mouths, larger we have to cater to them, and that's where businesses actually thrive on. Absolutely. So reaching such finesse or this level of expertise is going to be very difficult in a Western country, right? Right, yeah. Because you just don't have so many people. The fact that when you enter a building in India, आप देखेंगे कि कोई एक सिक्योरिटी गार्ड होंगे, लिफ्टमैन होंगे, फिर ऑफिस में कोई ऊपर आएंगे, Yeah. हेल्पर होंगे. Yes, yes. ये इंडिया या ये पॉपुलेशन हैवी कंट्रीज में ही पॉसिबल है. हाँ. Right? I want to give you an example on that once you finish. नहीं आप प्लीज बताइए. So my cousin lives in Canada, Saskatchewan. She's a HR. अब उसको बहुत सारी when she
when she was here, she was working with Mahindra and she was on a very good post. Right. ठीक है, तो उसके लिए because if you are on a good post, you have people to work for you. You have है that ना? privileges. हाँ, you have all the privileges. तो उनके लिए पियून चाय लाता था. अगर कोई फाइल छूट गई तो फाइल उठा के ले जाओ. सब कुछ करो. You had You had people that for perks everything. with that, yeah. Now she moves there and she suddenly realizes, oh God, I have to do even jhadu pocha Correct. in my office and I have to clean everything. So when she was not able to do all that, she told me this story कि मेरा manager मुझे बोलता था कि you have to do this as well, this as well, this as well. Why aren't you able to do this? Then she gave the answer, brother, I was in Mahindra. I was at a very good post. Right. And I had people to do everything for me. Right. So that's where the population ka game, comes so in. whenever you're doing a commercial undertaking, right? अगर आप इंडिया में कर रहे हैं वो चीज़, तो जस्ट नॉट एडवर्टाइजिंग में, पर आपको जो आपके रीजन या कंट्री के डायनामिक्स हैं, हाँ, वो आपको हर चीज में ध्यान में रखना ध्यान में है. रखना है. लाइक इंडिया इज वन प्लेस जहाँ पे एवरी फ्यू किलोमीटर्स यू हैव अ न्यू डायलेक्ट, यू हैव अ न्यू लैंग्वेज, राइट? absolutely. सो अब आप रूरल एरियाज को अगर टारगेट करना है तो मुझे नई अलग अलग लैंग्वेजेस डायलेक्ट्स में बात करनी पड़ेगी. हाँ, द पॉपुलेशन, सो you know what works in a country, what advertising works, what product works, has so much relation or dependence on the dynamics or the position of the country itself. true, absolutely. Like, you know why you initially had Amitabh Bachchan was positioned as the angry young man. Mm-hmm. That was in India that had gotten freedom, but it was still closed as an economy, right? Yes. जब liberalization, globalization आया. हुआ, then you suddenly had a shift where Shah Rukh Khan and Became the lover boy, yeah. lover boy would go and Switzerland and all of those chiffon saris and Yes, Yash yes. Chopra love stories. Because then aspiration of the nation was that, right? Yes. Pehle aspiration of nation was that, yaar, we want to fight people who have money or industrialists are bad, and you know, you have that notion. मतलब there was this छोटा सा बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, वो imperialism की थोड़ी Correct. बहुत चीजें एक थी, झलक थी. हाँ, वो झलक rebellious थी. nature था हाँ, लोगों का, rebellious यार. nature था उस Yeah. चीज. सो अब जैसे वो जब भी एक कंट्री का भी मूड एंड डायनामिक्स जैसे चेंज होंगे, आपका कम्युनिकेशन, आपका पोजिशनिंग भी वैसे चेंज हो जाएगा. Yes. True. And population matters a lot. in that. डेफिनेटली Yeah, yeah. डेफिनेटली. Wonderful. Great. हितांश, आजकल मॉल्स में हम लोग, पहले तो सिर्फ दिवाली के टाइम पे सेल चलते थे, बट आजकल मॉल्स में एवरी आफ्टर 3 months देयर इज ऑफर गोइंग ऑन. Amazon, Flipkart have their big Friday sale या big wedding Billion sale, days. big billion days जो भी रहते हैं. क्रेडिट कार्ड्स, बैंक, अब कोई भी ब्रांड बोलो, कोई भी इंडस्ट्री बोलो, कुछ ना कुछ ऑफर कर रहा है और कंज्यूमर के लिए ये कर रहा है जो कंज्यूमर को अट्रैक्ट करता है. सो फॉर आवर ऑडियंस, कैन यू मेक अस अंडरस्टैंड कि हाउ डज दिस ऑफर थिंग वर्क? So I think now we live in a time when I think hardly there will be any brands that will not be giving an offer. हाँ, हाँ, बिल्कुल. As small as 20 rupees भी देना पर है. देना है. देना है. करेक्ट. अब ये भी एक आदत है जो हमारी चेंज हुई है. करेक्ट. Yeah. अब है क्या, दैट सी, इफ लेट्स से आई टॉक अबाउट कुर्तीज और अपैरल, विमेन वेयर एज अ कैटेगरी, राइट? मीशो कुड गिव यू kurtis at such a ridiculous price. Yeah, absolutely. 100 rupees. To kurti. fight against that, क्यों कोई अब decent quality आपको मिल रही है, आपको शायद चलो 3-4-5 बार, you get your money's worth, right? हाँ, बिल्कुल. So then for someone who is since in this industry since a couple of decades, for him, for that company to fight this becomes very difficult. Difficult, right? So then you have to give an offer. Like 2 पे 6, 3 Correct. पे 5, ऐसा. हाँ. There are brands that have never given offer that now have started giving offers, right? They were so rigid, they didn't give discount also, but अभी देना They are पड़ेगा. lagging behind ना. They're lagging behind. Yeah. अच्छा, दूसरा ये भी है कि अगर आप कोई भी परफॉर्मेंस मार्केटियर से मिलेंगे और अगर आप उन्हें कहेंगे कि मुझे डिजिटली एक फनल बिल्ड करनी है, मुझे डिजिटली मेरा एक इकोनॉमिक्स, एक मैथ बिठाना है, तो वो ना ही आपसे यूएसपीज पूछेंगे पर ऑफर भी पूछेंगे. Oh. क्योंकि अब वो ऑफर becomes an extra reason for someone to click and Right, go to yeah. your landing page. हाँ, So बिल्कुल. वो consideration जो phase है ना ad का, वहाँ पे these offers really help. Correct? हाँ, नहीं तो आप निकल जाओगे वहाँ निकल से. जाओगे. आप बोलोगे यार कुछ है ही नहीं यहाँ पे. So what's happened is now we have brands that run offer 365 days a year. Yeah. Buy 2 get 6. हाँ, But वही on वही. e-commerce, always we see the actual price cut. Cut. Now this is Correct. the retail price for now. Correct. वो
हमेशा दिखता ही है, मतलब दिखता ऐसा है। कोई दिन नहीं है कि जहाँ पे वो दिखता ही नहीं हो, मतलब और अब ना हमें साइकोलॉजिकली वो कट देख के ना एक वी गेट अ बेटर फीलिंग कि यार और ये नहीं हुआ ना तो आप गूगल पे जाके कूपन्स ढूंढते हो। ढूंढते हैं। हाँ क्योंकि भाई ये नो, बट इसका देन चाहिए हितांश, हमें। अभी एक रील बहुत वायरल हुई थी रिसेंटली कि जहाँ पे लोग आर कंपेयरिंग दी वेजिटेबल्स का प्राइसेस विद द एक्चुअल मार्केट प्राइस एंड ऑन द ई कॉमर्स प्राइस, when and they found out कि actual prices are much cheaper than what you're getting Yeah. on this इवन आफ्टर डिस्काउंट। Even after after discount, yeah. discount. So और उसके बाद ये भी था, और दूसरा भी ये भी था कि Apple users को अलग प्राइसिंग मिल रहा था, Android users को अलग प्राइसिंग मिल रहा था. Definitely. So can you Yeah, just throw some light on these two So the aspects? first aspect ना, so when brands give discounts, so even though offers are running throughout the year, वो inflated prices पे discounts है या offers है, Right. correct? मतलब वो जो काट के वो लोग जो दिखाते हैं वो सिर्फ एक गिमिक है। गिमिक है। हाँ। बिकॉज आप देखिए कोई भी एक ऑनलाइन बिजनेस के लिए भी ना, जब वो कोई एक बीच में एग्रीगेटर आ जाता है तो उनका कॉस्ट ओवरहेड बढ़ जाता है। बढ़ जाता है। यस। क्योंकि ना तो सिर्फ एग्रीगेटर एक कमीशन लेता है, पर आप उस पे भी आप एड्स चला रहे हैं, तो So उसका भी पैसा देना। पैसा है। Right. करेक्ट। सो आपको वो सस्टेनेबल करने के लिए इन्फ्लेट करके ही डिस्काउंट देना पड़ेगा। एंड दूसरा ये भी है कि सो एप्पल में द वर्ड इज लग्जरी टैक्स। Yes. Oh, is it? So next time whenever you're comparing prices instead of two Apple devices, Apple device and Android device, वैसे आप compare कर सकते हाँ हैं। हाँ हाँ। Because the assumption is that if someone is using an Apple product, an iPhone, तो they want better service or they are willing to pay a slight premium Oh, versus an Android user. Right. So ये check कर सकते हैं आप। तो मतलब दे पोजिशन देमसेल्व्स एज अ लग्जरी ब्रांड, सो उसका एक टैक्स लेना है मुझे। हाँ नहीं, टैक्स इस बात का है कि अगर आप एप्पल यूज़ करते हैं और आपने एंड्रॉयड की जगह एप्पल को चूज़ किया तो आपका टेस्ट थोड़ा प्रीमियम है, Premium तो हो गया। आपसे मैं सेम चीज़ का थोड़ा ज़्यादा एक प्रीमियम ले 10 सकता रुपया हूँ। 20 but रुपया this एक्स्ट्रा will be for only for Indian perspective or global perspective then? सो आई एम सेइंग कि इवन विद इन इंडिया यू माइट फाइंड केसेस जहाँ पे हर कैटेगरी में ऐसा ना भी हो, पर Exactly. एज अ यूज़र इट्स बेटर टू चेक। हाँ। Oh, Not only that, on Meta you get different targeting options also. okay. If I want to target Android, तो मैं एक कम्युनिकेशन से टारगेट कर सकता हूँ। इफ आई वांट टू टारगेट iOS, मैं उनको अलग कम्युनिकेशन से टारगेट अच्छा, कर ये भी सकता कर हूँ। दिया ये भी हो सकता है। वाओ। Oh, सो यू नो इफ यू हैव अ स्लाइटली मोर प्रीमियम प्रोडक्ट, यू कैन टारगेट ओनली iOS यूजर्स। iOS users. ओके, वंडरफुल। क्या बात है। Okay, so coming back to your businesses, one of your businesses is Chatterpillar, as you had previously said, which talks about promoting and selling through WhatsApp. And WhatsApp has changed the whole dynamic of how to sell digitally. Right. So can you elaborate about that? Sure. So see, WhatsApp, the one that you and I use, that's free for anyone Free for to use, anyone, right? yes. But some time back, what Meta did was they said, okay, you know what, for businesses, we will have a separate version. That's going to be, the APIs are going to be free, but messaging charges we will take. Okay. करेक्ट। सो अब नॉर्मल व्हाट्सएप में और इसमें क्या डिफरेंस है, अगर मैं सिंपल तरीके से बताऊं तो नंबर 1, अगर मैंने आपका नंबर सेव नहीं किया है और अगर आप मुझे एक ब्रॉडकास्ट मैसेज भेजते हैं तो वो मुझे डिलीवर नहीं होगा। Right. करेक्ट। ये केस में बिजनेसेस वाले में अगर आपके पास 1000 लोग हैं जिन्होंने आपका नंबर सेव नहीं किया है, फिर भी आपका मैसेज उनको जाएगा With the name of the business. विद द नेम ऑफ द बिजनेस Right, एंड विद अ ग्रीन टिक इफ यू हैव वन। Okay. Oh, wow. हाँ. ओके। दूसरा है कि इस व्हाट्सएप में आई कैन सेट अप चैट बॉट्स। Okay. सो इट रिड्यूसेस सर्टन कॉस्ट्स, लाइक जैसे सपोर्ट का कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर मैं व्हाट्सएप पे सेट कर सकता हूँ। जैसे अगर आप इफ़ यू सेंड अ हाई टू चेन्नई मेट्रो रेल, तो आपको उनका चैट बॉट विल टेक ओवर Yes. दैट हाई। Any grievances or anything? एनीथिंग, हाँ. ग्रीवियंसेस और एनीथिंग, इनका तो इतना सोफिस्टिकेटेड है, आई टेल यू दैट चैट बॉट्स तो है ही। देन देयर इज ऑल्सो फीचर कॉल्ड लिस्ट्स। Oh, अच्छा. सो व्हाट इट डज इज विद इन व्हाट्सएप इंफ्रा जो आपका है, वहाँ पे एक वेब पेज फॉर्मेट में एक पेज ओपन होगा। सो इन चेन्नई मेट्रो रेल्स केस यू कैन एक्चुअली सिलेक्ट योर टू एंड फ्रो डेस्टिनेशन एंड बुक योर टिकट्स Through WhatsApp. थ्रू व्हाट्सएप। यू डोंट हैव टू गो आउट You एनीवेयर। can do that in Mumbai Metro as well. करेक्ट। हाँ, अभी जो नया खुला है ना, हाँ। the second line 2, line 7, I did that. Great. I could do through that. WhatsApp. Through WhatsApp. थ्रू व्हाट्सएप। सो अब व्हाट इट एसेंशियली मीन्स इज, वो मुंबई मेट्रो या चेन्नई मेट्रो को खुद का अब ऐप की ज़रूरत नहीं है। हाँ.
आप सिर्फ हेलो भेजिए, गुड मॉर्निंग भेजिए, वो बोलेगा गुड मॉर्निंग हितांश, हाउ आर यू फीलिंग टुडे, वेयर डू यू वांट टू गो, डू यू वांट टू बुक टिकट्स, तो बोले हाँ बुक टिकट्स, वेरी गुड। तो चैटबॉट एक मैसेज भेजेगा, प्लीज सिलेक्ट योर क्लिक हियर डेस्टिनेशन तो आप क्लिक करेंगे, आप टू एंड फ्रो डेस्टिनेशन सिलेक्ट पे करेंगे, करेंगे, हो गया। हो जाए। अब वो पेमेंट में भी बोलेंगे आपको व्हाट्सएप से पे करना है, आपको कोई दूसरे थर्ड पार्टी वो ऐप करना है, है, हाँ। आप पे कर दीजिए, टिकट आपके व्हाट्सएप पे आ वैसे भी जाएगा। यूपीआई तो है ही है। यूपीआई तो है ही है। But it's saving the cost for the brands also. मतलब companies are Huge saving a lot of money, costs. only one time investment yeah. हो रहा है, because उनको वो support system रखना नहीं है, ना human resource रखना है, ना technical support रखना है, कुछ नहीं सिर्फ रखने का है। टेक्निकल सपोर्ट ही रखना है। मतलब वो ठीक है, वो हाँ, इतना उसमें भी देखिए पहले क्या होता था ना, जो जैसे अगर आप किसी के लिए मार्केटिंग कैंपेन्स भी कर रहे हैं तो आपको एक कॉलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बिठाना exactly पड़ता था, Yes, right. एक कॉल सेंटर रखना पड़ता था। हाँ, अब वो भी जैसे नहीं है। हाँ। ये आईटीएम के लिए वी यूज्ड टू स्पेंड ह्यूज अमाउंट्स ऑफ मनी, राइट, एंड यू विल हैव क्रेजी कॉलिंग टीम्स। हाँ, मतलब दे हैड टू आउटसोर्स दैट एंटायर कॉलिंग, मतलब वो इन हाउस तो कर भी नहीं सकते उतना कॉलिंग, राइट। अब व्हाट्सएप कैन रिप्लेस आई वुड थिंक 50-60% ऑफ दैट, बिकॉज लेवल 1 तो आपको लीड का वेरिफिकेशन वहां पे मिल गया हाँ, Right. कि बिल्कुल। आपने लीड फॉर्म फिल किया है, आप बोलेंगे हाँ तो ठीक है चलो दिस इज अ वेरीफाइड लीड, इनको कॉल करना इट मेक्स सेंस। या अगर आप कोई टेक प्रोडक्ट के बिजनेस में, तो आपका सपोर्ट काफ़ी हद तक व्हाट्सएप पे हो सकता है। Purchasing can happen through WhatsApp, so you can do lists, you can have catalogs, you can accept payments, you can set up chatbots, you can send bulk messages, and you get analytics. अच्छा, The ओके। biggest part is आपको WhatsApp के जो भी, जैसे हम जो है Caterpillar bridges this gap between Meta and a business. okay. करेक्ट। सो वो मेटा के साथ नहीं, वो हमारे पास आते हैं Right. कि हमें व्हाट्सएप यूज करना है। व्हाट वी डू इज वी वेरीफाई देयर बिजनेस, वी डिप्लॉय मेटा एपीआईज थ्रू चैटरपिलर फॉर देम। Okay. अच्छा, ओके। So So on all our- analytics come to you. Correct. So Yeah. we on our dashboard they can see all analytics. Okay. Messages basics तो है ही कि messages कितने succeed हुए, कितने fail हुए, कितने replies आए, but what is my cost per campaign, what is my cost per engagement, what are my positive conversions. Okay. So it's become very sophisticated. Wow. And I think future में what WhatsApp also wants to do is it wants to kill SMS. अच्छा। क्योंकि उन्होंने क्या किया, यूटिलिटी का प्राइस बहुत ड्रॉप करके ऑलमोस्ट नेक टू नेक किया है। Yeah, that's why every brand, be it a banking brand, be it any brand, they now send a message on WhatsApp. व्हाट्सएप, Yeah, everything बिकॉज comes on यूटिलिटी जो की कॉस्ट है वो व्हाट्सएप ने देव रिड्यूस्ड इट। सो व्हाट हैपेंस इज, सी एवरीवन नोज दैट ऑल ऑफ अस यूज व्हाट्सएप, WhatsApp. Yes. प्रोबेबली उसका पेनिट्रेशन इज मोर देन अ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म But आल्सो। that's only in India, right? That's only in India. हाँ. That's only in India. Is it? Yeah. So whenever yeah, we've because tried बाहर to, a lot of them are iPhone users. So उनको वो ISMS या वो क्या बोलते हैं उसको? so you have I think many other platforms as well. I हाँ. think iMessage है शायद, फिर iMessage आता है, ज्यादातर iMessage बाहर चलता है। फिर और भी प्लेटफॉर्म्स है। जैसे आई थिंक इन यूएस इट्स डिफिकल्ट फॉर समथिंग लाइक दिस टू रियली वर्क। यहाँ पे तो इंडिया में तो पूरी इकोसिस्टम कई बार बन व्हाट्सएप चुकी पे है। आ हाँ, चुकी है। राइट राइट राइट। सो इट्स बिकम लाइक एन ऐप फॉर अ बिजनेस। आपको अपना अबाउट या इंफॉर्मेशन पेज चाहिए, वो मिल जाएगा। आप प्रोडक्ट्स लिस्ट करो, आप कॉन्वर्जेशंस करो, आप पैसा ले लो। सो एवरीथिंग इज पॉसिबल। So Hitansh, you spoke about your company. अगर audience को आपसे touch, अगर they want to get in touch with you for the services that you're offering, how they can get in touch with you, and if they want to know more about Caterpillar, where they get the information from? So one is that they can go to our website, Okay. caterpillar.in, and they can fill up their inquiry there, or they can go to our social media pages on our Instagram. They can send us a DM, and our team will get back to them. Okay. So audience, note this please. I want to ask this, India related question. All these apps that are there, they are, उनके जो main offices है, and they are headquartered outside India. है ना? WhatsApp, Meta is outside India. Do you think it is imperative that India should build something like this? And what will be the impact if India builds something like this? Zaruri hai, need of the hour? I feel like on a lot of एक थोड़ा सा, if I take a detour, I feel like we have to look to compete against economies that are better than us. Correct? Yes. देखिए हो क्या जाता है ना, अनफॉर्चुनेटली whenever India talks about comparison. Where I'm coming from, sorry to stop you, I'm coming from China. Correct. WeChat. Right. They have, so my brother lives in China, has lived in China for more than 10 plus years. He tells me that you have everything in WeChat,
from Facebook, their Correct. own You Facebook, have everything, right? to Instagram, to an Amazon, their own version of Amazon, their own version of Facebook and Instagram, everything. They can book a cab from there. Uber also. It's one-stop solution solution for for everything. So do you think it's imperative that India should start thinking of building something of their own? Definitely. See, the point being that we have to start competing there. Yes. क्योंकि आप देखिए अगर हम AI की बात करें तो we don't really have a homegrown AI system. AI system, AI जितने भी आप देख लीजिए सब international मेटा का जो AI है obviously chat GPT, ग्रोक हो गया जो नया नया आया so, है, हमारा हो क्या जाता है ना कि हम जब भी पाकिस्तान को कोई भी वर्ल्ड कप या ICC टूर्नामेंट में हराते हैं ना we become very happy. But I feel like it's time that we stop competing there because there are no competition. No competition. Yes. We should stop competing against every economy that is already below us, right? Yeah. But I think we have to compete against, and this is not a 70 or a whatever 80-hour work-life balance debate, but it's just from a competition standpoint. Yes. That I think we should look at Western economies, and वहाँ पे I think हमको, because I think the moment we do that, I'm sure India can build not only a WhatsApp but an AI system as well. I mean, India has enough infrastructure, enough talent. But we then, have talent, infrastructure, we have money, we have everything. No, but then हम इंडियंस की भी गलती है कहीं ना कहीं पे. अभी फॉर एग्जांपल GPS हम यूज करें, इंडिया का जो नेविगेशन सिस्टम है, वी आर नॉट यूजिंग दैट, बट स्टिल वी डिपेंड ऑन गूगल का मैप्स ओनली. सो ओके, अब यहाँ पे अगर हम इसी को थोड़ा और डिग डीप करें तो एज अ कंज्यूमर क्या आप कोई प्रोडक्ट इसलिए सिर्फ हमेशा यूज करेंगे बिकॉज वो इंडियन है या आप बेटर प्रोडक्ट यूज करेंगे? दैट्स अ फंडामेंटल क्वेश्चन. हाँ, क्योंकि इंडिया के साथ ये टैग लग जाता है ना अभी भी कि यार इंडियन ऐप है, क्या पता कैसा होगा. नहीं, मैं तो बोल रहा हूँ कि आपने उसको चांस भी दिया. हाँ, करेक्ट. बट इफ यू फाइंड अ प्रोडक्ट दैट सुपीरियर, definitely I'll use it superior the one. superior correct. one, yeah. So the thing is that what also requires for, let's say, to have a penetration like Google Maps is that amount of muscle, financial muscle, marketing Yes. muscle, right? Yeah. To spread that word. I am sure if two products are equal and if I market something saying, yeah, this is made in India, I'm sure people will give it a Use chance. it, yeah, definitely. I don't think at an intention level there is that problem. At an awareness level, probably. But it's a But psychological level. but Psychological level. But what works for Google, you know what? Sundar Pichai works for Google. Correct. क्योंकि सुंदर पिचाई वो एक इमोशनल ये आ जाता है, अरे अपना सीईओ जो है अपना बंदा है, अपना बंदा है, तो गूगल अपना ultimately it's an international company who's earning the Yes. profits, not the Right, Indian right, Indian right, company. right. Exactly. Like Colgate also. Colgate toothpaste का नाम है मतलब Colgate, but पैसा जा रहा है PNG US, को. PNG को पूरा यूएस में जा रहा है पैसा. So that's all. हम और एक्चुअली हमको एक आदत सी लगाई गई है कि दिस इज एन इंडियन ब्रांड. नो, इट्स नॉट एन इंडियन ब्रांड. लाइक हिंदुस्तान यूनिलीवर, So- इट्स ऑल यूनिलीवर. So जनता आर्मी के पीछे the thought was that कि you dig up which is an Indian really manufactured product. Exactly. उसका assembling सिर्फ यहाँ पे होने से वो इंडियन नहीं बन जाती. One brand that gave absolute competition to all of these was Patanjali and still is. Patanjali actually now मतलब मेरे cousins हैं, uncles, aunties हैं, they don't think beyond Patanjali that. now. Right. But toothpaste replace हो गया अभी. Colgate और close-up से now people have used Patanjali now Patanjali toothpaste. बहुत बहुत सारे लोगों ने. बहुत And it's That's one brand that got a good truly, shift मतलब from the consumer. So it also says that अगर आप कोई वैसी ब्रांड बनाओ that is rooted in India, like we've been talking about Piyush Pandey, right? हाँ, कि understanding of the Indian culture, for it to be rooted in India emotionally, even the ingredients that you use, maybe the communication, yes. so it will definitely have will a connect. connect, But yes. is Fevicol an Indian brand? Pidilite? No, I'm saying No, no? not Fevicol, पर Fevicol की जो ads नहीं, हैं, that I'm just asking if Pidilite is नहीं, an Indian brand. I'm not too sure. I'm not I sure. think even Pidilite is an Indian company. Because जितने भी बड़े बड़े brands हम ads में देख रहे हैं, all are international brands. International. Pidilite, I guess Indian है. I don't know. I'll have to Whether go it's back and check. cosmetics, whether it's FMCG, मतलब all are Yeah, yeah. international brands. Indian brands तो भी बहुत मतलब. बहुत कम है. कम है. So it is the big alarming question of the day. जैसे हमने बात की AI के बारे में. AI सब जगह धीरे धीरे करके टेक ओवर कर रहा है. पहले कॉपीराइट को बहुत टाइम लगता था पास में, बट आजकल AI में एक अच्छा सा प्रॉम्प्ट डालो, रिजल्ट्स आर इमीडिएट. सो व्हाट डू यू थिंक, इज AI अ ब्लेसिंग
or it's a challenge in the ad world or in the advertising or the marketing world? Yeah. I think AI is an opportunity. Okay. देखिए मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग AI से डरते हैं ना, if I feel like if I'm in advertising and if AI can completely replace me, I was not in advertising in the first place. Oh, ये मेरा मानना है. okay. Okay. क्योंकि advertising is no, AI will be able to do certain functions of advertising, correct? But AI cannot replace an advertiser. Right. Yeah. क्योंकि हम जब एडवर्टाइजिंग की बात करते हैं तो प्रोडक्ट की समझ होना, टीजी की समझ होना कि ये टारगेट ग्रुप कहाँ पे है, उनका कल्चर क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है, व्हाट वर्क्स फॉर देम, व्हाट लैंग्वेज वर्क्स फॉर देम, ये दिस इज समथिंग दैट यू कैन फीड एज अ प्रॉम्प्ट. If you know all of that, you can feed to a prompt and for it to give you some options. So you want to say that the AI can help us for the production aspect, not the pre-production aspect, right? I think what AI can do, let's just talk about one example. Yeah. So we were working for a real estate brand Okay. and there was a new campaign that we had to do. So we said कि यार it was a big project. So we said कि every entire team will get involved और हम AI को भी use करते हैं. तो we entered the brief and AI gave decent options. Okay. Some options like your dream home is not just a place, it's an emotion, it's a feeling. So we said ki, okay, good, fair, decent. Then we went to another machine. देखिए the play is between two machines, AI machine versus the coffee machine. Oh. ठीक है. जब हम coffee machine के पास गए for some black coffee, then the creative team had ideas that were unparalleled and original. So you have to understand how the AI machine works. AI machine is able to reproduce data that it already has. It already has. जो इनपुट दिया हुआ है वही आउटपुट देगा. जो इनपुट है, जो डेटा है, जो डेटा अवेलेबल है उसको उसके पास churn वो. करके. हाँ. अब ह्यूमन ब्रेन कैसे सोचता है? ह्यूमन, आप देखिए, अगर आप कहीं पे इफ यू मिसप्लेस्ड योर कीज, तो आप थोड़ा सोचेंगे यार वो अलमारी की चाबी कहाँ थी, आई डोंट नो. देन सडनली यू विल बी टॉकिंग टू समवन एंड यू विल रियलाइज कि ओह दैट आई लेफ्ट इट इन माई कार. Yes. Because your subconscious mind is working. Right. AI does not have a subconscious mind. AI has a conscious mind. AI is a trained bot. Trained bot. Yeah. So when we were trying to come up with campaigns for this real estate brand, I'll tell you the comparison between the two. Your dream home is just not a place, it's an emotion. Correct. ये चैट जीपीटी की कॉपी है. जो ह्यूमन माइंड की कॉपी है, जो ब्लैक कॉफी पीने के बाद वाली कॉपी है, वो सही या गलत, वो इट्स अगेन सब्जेक्ट, imperative, वो subjective. बट द वे अ ह्यूमन ब्रेन विल थिंक इज व्हाट, आई नीड टू सेल रियल एस्टेट. ठीक है, व्हाट्स द बेस्ट रियल एस्टेट इन इंडिया? मे बी ताजमहल. Yeah. Then there will be an idea that will come कि यार what, अगर if Shahjahan was going to buy a 2 BHK, he would buy from this scheme. Right. Yes. ठीक है. Yeah, you would think of something like the front page, full page ad, just one line. Do you want to live on the moon? Turn around and you say 2 BHK apartments that make you go over the moon, along with the description. Now, human brain can produce ideas that could be right, wrong, messy, but look at the spectrum. Right. Look at the punch, the impact that you can create, right? AI cannot do that. वो इस लेवल पे डिफिकल्ट है AI के लिए. I feel AI is a great personal assistant. And if you are a creative professional, if you are an advertising professional, you should be thrilled at the opportunity that AI presents for you. मतलब मैं पहले अगर मुझे कोई e-commerce प्लेटफॉर्म के 1000 प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शंस लिखने हो, तो वो मैं 1 घंटे में अब सिर्फ AI से लिख सकता हूँ. तो मेरे जो रिडंडेंट फंक्शंस है वो तो AI कर देता है. कर देता है, हाँ, right. बिल्कुल. कौन सफर करेगा, किसको डर लगेगा? जो एनीवे एडवर्टाइजिंग नहीं कर रहा है, जो एनीवे कोई एक रिडंडेंट काम कर रहा है, रिडंडेंट फंक्शन में बिजी है, मीडियोकर काम कर रहा है, दे विल बी रिप्लेस्ड बाय AI. जो सपोर्ट फंक्शन रहेगा वो रिप्लेस हो जाएगा. रिप्लेस होगा. पर
जब आपको you want something original, something messy, maybe even something wrong, but something that pushes boundaries. Yeah, something that makes you think twice. Correct. Ki, oh, what was this? Yeah, right. What wa- yeah. let's talk about some, you know, that again, the Dream 11 ad, the punches can be given by AI probably. Right. Yes. कि वो जो हार्दिक पांड्या आस्क्स बुमराह क्या रायता लोगे, बोले रायता तो फैला दिया ना, फैला right, दिया. right. That can be that given. can be given. हाँ. But this entire premise, you know, हाँ. AI that's cannot very think difficult. that. AI cannot think that. Yeah. So when you want something that's really original, क्योंकि human mind, the way it works, is in itself a mystery. True. मतलब as an advertiser, आप ना कभी, if you've really worked hard on some idea or some brand, there will be days when you will wake up the first, आपको ना सपने में वो आंसर मिल गया होगा. Ah, true. Subconscious mind. Yes. Subconscious mind. So there are days, there are mornings when you will wake up and you will say, I've cracked it. मतलब you will be surprised. This did not come from me. You know, this came from somewhere else. Somewhere. Right. And it will you've be seen wrong things, for you to even take credit of that because you worked on it, but you woke up with that thought. I mean, I think if I remember it right, but it said A.R. Rahman got some of his tunes in his sleep. in his Right. sleep. Yes. वो कब होता है जब आप बहुत एक चीज के पीछे सोचते हैं, एफर्ट आप लगाते उसी हैं, में पूरी तरह इन्वॉल्व होते हैं. पूरा इन्वॉल्व है. Right. देन सम मैजिक हैपेंस फ्रॉम सम हाँ, प्लेस. हाँ. दैट मैजिक सिर्फ ह्यूमन माइंड कर सकता है. Yeah. Everything else can be done by AI. So I think as an advertiser, you should be thrilled that there is AI and it'll help you do a lot of redundant functions Yes. if you use it well. बट If you वो know- AI को प्रॉम्प्ट देने के लिए भी आपका दिमाग क्रिएटिव होना चाहिए. बिल्कुल होना हाँ, चाहिए. तभी वो अच्छा, प्रॉम्प्ट दे पाओगे आप. दो चीजें होनी चाहिए. एक तो आपको प्रॉम्प्ट देना आना चाहिए. Second, you should have an eye for what is really good. Right. Because AI will throw up 10 options at you. Yeah. You should be smart enough to pick the Correct. right one. Yeah. You can even extend it to 100 options. अब ये 100 में से which is the option that will really work? Work. हाँ. Given the TG, given the culture, given the roots, given the product, given the USP, given the environment of the country at that point in 100 time. things matter. 100 yeah. things matter. Yeah. You know, and at times you are not even consciously thinking of 100 things. Right. But, you know, because you've done it day in, day out, you have a certain feeling, you have a sense कि, you know what, this will work. ये मैं client को बोलूँगा ना, तो this will get approved and this will just not get approved, it will work for the brand as well. Yeah, but AI is developing right now. Who knows in the coming Possible. future, 15 years down the line, 10 years down the line, AI might be able to do these things as well, what we are talking about. So I feel like the best thing about AI is, you know, the fact that it's an invention that facilitates inventions. Unless, let's say, a mobile phone is an invention, right? Yes, yes. अब ये phone है, इसके parallel आप versions बना सकते हैं और धीरे धीरे curve ऊपर आएगा. हाँ. AI में क्या है? It's an invention जो randomly it can just take mankind ahead. Yes. I have a feeling 10 years down the line, you will have full-length feature films made with AI. Made with AI. Even in this May 2025, India's first AI film is coming. Yeah, it's coming. Right. Correct. I saw the trailer. Yeah. That still looks AI. हाँ वो दिखता है. Feel, look and feel दिखता है अभी तक. पर आज से 10 साल के बाद ना शायद ऐसा हो सकता है कि कार्तिक आर्यन might lend his face if he likes a script and his voice Yeah. and say, okay, go make it. That's the length and breadth that AI can really cater. And you could really have, you know, I was just watching Amit Tandon's Twitter. And he was going to do some London tour. So he's used a lot of AI images and pictures. एक दो पे तो था कि यार ये really है. हाँ, बिल्कुल. This is real. So in time to come, the scope of AI is going to be such that I feel in 2035, you don't need to be a Yashraj production or a Dharma production to make to films. make You films, can yeah, actually, anyone can make Anyone films. can But make a film. the question remains, the cost of execution will go down, but the cost of thought will go up. कि अब क्या बनाओगे आप? क्या बनाओगे? वो मुझे लगता है वहाँ पे human judgment and human mind will still hold
हाँ मतलब its अगर merit. 10 साल बाद भी AI उतना बड़ा हो गया बट कोई ह्यूमन ही उसको चलाएगा. बट Human प्रॉम्प्ट तो ह्यूमन को देने का है ना, जब तक तेरा Prompt human, और वो prompt आप क्या देते हो ना, that that depends. matters. Again, that cost of thought comes in. cost of thought. हाँ. अगर आप क्रिएटिव ही नहीं और आपको पता भी नहीं है टीजी क्या है, आपका कंटेंट क्या है, आपको हाँ. क्या चाहिए, आपको क्या आउटपुट देना है, तो आप क्या टाइप मतलब करोगे? आपको AI से क्या चाहिए वो तो एक ह्यूमन ही सोचेगा. अब इस केस में ना या तो आप डर सकते हो या तो आप एक्साइटेड हो सकते हो. आप कब डरोगे? जब आपको लगेगा यू नो व्हाट, माय बिजनेस विल बी टेकन ओवर बाय दिस. पर आप एक्साइटेड कब होगे? जब आपको पता है कि आई हैव समथिंग सो यूनिक, माय थॉट इज सो यूनिक, व्हाट माय क्राफ्ट इज एंड माय आर्ट इज सो यूनिक दैट एआई इज ओनली गोइंग टू एम्पलीफाई इट. Yes. And you should also grow along with this system जो चल रहा है आजकल, rather being than redundant old school. You have no option actually. Exactly. हाँ हाँ मतलब नहीं, अगर आपने ये सोचा कि मतलब डर के सोचा कि AI मेरी जगह ले लेगा तो फिर आपकी वो क्रिएटिविटी भी मार खाएगी, आप वैसे ही काम करना शुरू करोगे. अगर ये सोचो कि AI मेरी मदद करेगा तो आई थिंक यू विल ग्रो विद दैट. Correct. So I think people should not debate on AI. People should just use it and proceed. In today's world also, all of us are using ChatGPT or AI in our daily basis also nowadays. It's become a part of the life. Like पहले जैसे WhatsApp पहले बहुत हम लोग लिमिटेड यूसेज कर रहे थे, फुल टाइम यूसेज हो गया हमारा WhatsApp के लिए. हाँ, but I'm one of the few who doesn't use ChatGPT a lot. I don't use it a lot. I use a lot. I don't use it a lot जब मैं बहुत ज़्यादा फंस जाता हूँ because I write content. तो मैं बहुत ज़्यादा फंस जाता हूँ. तब मैं सोचता हूँ हाँ इसका चलो देखते हैं क्या है. Then फिर बाद में वो दिमाग की बत्ती जलती है कि हाँ चलो ऐसे भी लिख सकते हैं. Let's do this. Somewhere people also use it कि I just want a spark. Yes. मुझे क्योंकि I think for a writer, I think the toughest site is a blank piece of paper. Yeah, Right. absolutely. So Absolutely. sometimes some writers might also say, you know what, just don't give me a blank piece of paper. Just give me some loose thoughts, even Loose if it's thoughts, yes, little, yes. I'll connect the dots. मतलब I'll do it. Yeah. That's where मेरा भी एक problem है. When I open the laptop to write something for an episode to shoot, अगर मैंने वो blank word देख लिया ना, मैं blank हो जाता हूँ कि यार क्या लिखूँ मैं. That's where I can also understand because see my love for advertising stems from writing, right? Yes. So this feeling is very understandable. No, but Yeah. ChatGPT I prefer कि कहीं पे कुछ applications लिखना हो या कुछ लिखना हो तो just prompt डालो, पूरा का पूरा application आ जाता है लिखा हुआ. वो पहले खुद से लिखना पड़ता था. So and so respected sir and आज का सिर्फ just prompt डालो, it's your ready-made template you got. So I think Javed Akhtar has the best definition of ChatGPT or AI is that it's my personal assistant. हाँ Absolutely. कि अगर मुझे कोई कविता लिखनी है तो मैं लिखूंगा, पर अगर मुझे सोसाइटी का कोई लेटर लिखवाना है Exactly. तो ChatGPT मैं क्यों लिखूंगा? हाँ. And it stems down to so my father was a brilliant was very good when it came to letter writing to any agency or to any municipality or whatever, whoever. I saw him, I learnt letter writing from him. So till today, even if I have to write some application, I don't go on ChatGPT. I You bounce write, back to what my father must have written. Then ये इंडियंस का एक प्रॉब्लम बट ये अपने जनरेशन तक ही रहेगा. जो फ्यूचर जनरेशन आएगी Gen Z Gen Alpha नहीं कर उनके पाएगा. लिए तो AI है सब हाँ कुछ. बिल्कुल Because उनके they लिए. will be a part of their growing up. Yes, ना, yes. और उनका करिकुलम का पार्ट रहने वाला है वो हाँ सब ये तो चीजें. करिकुलम का पार्ट होने वाला है. जैसे I बहुत think जल्द. the generation that grew up with laptops would refrain from writing on Yeah. pen and paper. हाँ Actually, आजकल पेन we are पेपर the generation who has seen the shift from the telephone to a mobile phone because हम जब भी young We've थे seen that, तभी yeah. मोबाइल तभी आया था. And जो computers जो we are like we are the first generation of computer users also. Right. वो Yes. बड़ा assemble लाना वो सब करना. assembled PC. So Yeah. that's the transition we have seen. Yeah, we've seen everything actually. Like from the Dhara ad to Dreams 11 ad. Dream 11. But you know what? I think every generation will feel कि यार we have seen we everything. have seen everything. Yes. Because see the next generation वो जब इस एज पे होंगे तो AI के बाद का कुछ और शायद Exactly, होगा. कुछ So और they will आएगा. know what we are the first generation के जो AI भी देखा और ये भी देखा. हाँ. I'm sure if you ask our parents, they will feel कि we are the one generation that saw first time First time maybe, this, हाँ, this first फर्स्ट and टाइम that. फोन टेलीफोन या फिर पहले तो गाड़ी के लिए 2-2 साल वेट होता था. वेट होता था. Telephones कॉल के- इंटरनेशनल yeah. करना हो. इनफैक्ट फोन्स के लिए भी माय डैड यूज्ड टू से कि हमने 5 साल पहले MTNL में बुक किया था तो 5 साल के बाद फोन आया था. मतलब समथिंग वाज दैट. मतलब Right. So every generation sees something new. That's the humankind developing. Right. so with that we come to the last question Yes, of our last. episode. So we are at the end, and I just want you to
from our platform, through our platform, any message to the brands, to businesses, Upcoming brands or upcoming brands, of the do's and don'ts of marketing? I think firstly, I feel like I said, I think a lot of before you actually go out there. See, marketing starts from the very start, right? So your name, your logo, all of that is going to be marketing. Your ethos, right? That's going to be marketing. So I think any brand might want to brainstorm that a lot and be double, triple sure of that base that they are reading. Then I also feel that as a brand, you should know the length and breadth of what is possible Right. on what platform, so that आप खुद भी कोई एक ख्याली पुलाव ना पकाए एंड आप एजेंसी को भी वो ना बोले, Right. राइट? जो आपका स्केल है, जो आपका फाइनेंशियल मसल है, उसको ध्यान में रख के एक रियलिस्टिक आपके गोल्स हो, जो कि एम्बिशियस हो बट रियलिस्टिक हो, Yes. and it's built on the right ethos, because I think eventually people are able to see that ethos in your Yes. organization, Right, right? It could be as simple as Zomato's chat support, right? If the ethos are right, and if we are going to get refunds if we've been wronged, that comes from the very top, right? True. So वो intangible छोटी छोटी चीज़ हैं. So I think build a right base, have the right ethos, have realistic expectations and ambitions, still push the agency to deliver the best. Understand that I think in marketing you can have like random push, you can wait by a pond or create your own pond, and then wherever you are functioning, I think try your best to marry clarity with creativity. Wonderful. Wonderful message. And we had a wonderful time. So we are at the end of the episode. We had a great time listening to all the things marketing. I hope you had a wonderful time. Absolutely. Lastly, anything that you want to tell about the episode, everything that the About Jaggi experience also. about experience. Yeah, the I know. experience. I think I've also had a great time. Yeah. I think it's been more free flowing conversations, and I think that can happen when like people are picking from what the other person has said, and they're reciprocating, right? Yes. I think I've also had a great time, and Wonderful. wish you guys all the best. Thank you so and much. that Thank very you. soon we move to vodka shots as well. Sure, we will. Definitely. I'm a teetotaler, but ठीक है, yeah. I'll accompany. No worries. So thank you so much. Done. Karan, I hope you had a wonderful time. लवली टाइम. फिलिप कोटलर से जो हमने थियोरेटिकली पढ़ा था, आज वो थोड़ा सा नहीं, जो एग्जाम्स के लिए हमने रटा था, बट जो एड्स देखे थे, फ्यू एड्स विच वी वर नॉट अवेयर के पीयूष पांडे ने भी बनाया, मतलब जैसे we absolutely dissected marketing. today. exactly. So the insights that you gave, the knowledge that you have, I thought initially it will be a very dry topic to go ahead, but no, it was a very interesting topic for me also. Amazing. I mean, Yeah. the things we learned today, the small, क्या बोलते हैं, जैसे TAM हो गया, TG हो गया, TG I knew, but Right. ये सारी चीज़ें usually आप एक marketing campaign में ही सुनते हो, लेकिन आपको समझ नहीं आता. right. आज आपने वो समझाया है, ऑडियंस को भी समझेगा, हमें भी समझेगा, और हम ये याद रखेंगे, है ना? आगे गोइंग फॉरवर्ड वी विल रिमेंबर दिस, and Thank we'll you so definitely much. apply it in our day-to-day life as well and business as well. Thank So you thank so you so much. much. Thanks, Thank you Hitesh, to for the your time. audience. I hope listening to this one, you will get to know a lot about marketing, about ads, how they are made, and what's the idea behind, concept behind all these things, that we see every day. So thank you so much. Thank you, Hitansh, once again. Thank you, Thank you. Karan. Thank you, Jaggu. And take care and see you in the next episode. Yes, Bye-bye. see you in the next episode, guys. Bye. Hasta la vista.